English o kaisa kok tongo, "Light dispel the darkness," hinwi. Chini kok musulmani jati. Hambai jotono. Borok tini jotono saiman khana, tini UTF ni chwng kaisa felicitation ceremony khlai tongo. Aboni bisingtwi chwng puilano tini chini invitation no yachakgwi phainarokno chwng hambai yapharo. Total 32 ni bising tini 22 jona phaina kok. So, kha phaio baksa sokpaikha, baksa phai tongna. To puilano ang UTF ni members rokno kisa bwsai phano mano, yakung tisai mano, jate singlai khoroksa phai UTF member kisa bwsalai jate. Belai khe hambai. Tei tini jara JBD ni wngwi je phainai rok no kisa yak kisa kisa nai. Hari chwng bono tini ni panda bata khai nai. Puila ang mama Suktino jaga nai kok sana bagwi. Each speaker will get maximum of 15 minutes. 5 minutes? Okay, so ang strictly kaisa instruction mankha, chini last 2 minutes. 5 minutes, last 2 minutes. Okay. So, abo no chwng kisa time maintain khainai. Aboni yagulo chini vote of thanks nai chini President UTF and followed by oro phainai, je secure khainai, je video rok ni kok kisa thani chwng khnalainai. Atwi khe chwng tini pandano bwtang swnamjak. To ang aswk pholokya. Ani mung khe Pinku Basa Debbarma, ang khoroksa UTF ni member. To aswkno ang tabuk request khainai, Mama Suktino for his valuable words. Dibor kaham jotono no. Chini dais o achukjak, chini tangphang okra, borom gwnang chini Sojol, tei chini oroni o teibo tongmaibo chini Vice President Vincent, tei chini Senior Advisor Jospal, tei chini Professor khoroknwi tongo, Doctor Professor Ahamnuk tei Biswajit, Professor Biswajit, Abhijit. Tei joto chini TPF ni tangnai rok, sengkrak rok, tei bishes khlaiwi tini chini aro je guest songjak phainai, nirokno hobogwi chwng twi phaimani, nirokno ang lamsogo UTF ni wngwi nai. Nirokno ang mwkhang mwnwijak khe nugwi ang belai tongthogo. Jotono mwnwijak tongthoknani jora, tinini o program, o tongthokmani jora o nirok chwng bai manjak phaimani bagwi nirokno chwng belai belai khe kha kaham yapharo. Tei jotono ang UTF ni wngwi nai congratulation hai ma hai bwkha bai yapharo. Phai chwng boni bagwi tei waisa yaphar khoro nai. Tinini Kaisa wngkha felicitation ceremony hwno, Kokborok bai khe tamo borom khaimani, borom khaimani panda. Tamoni borom ma khaina hwnmale tabokni job market o belai khe government job manani, even a private job manani belai khe kuthuk. O jaga o taklai bo chini chwrai rok, sikla rok, sikla mang khona ma hwno, mwkhang nai nai yang musingo. Sikla rok, bwrwi wngthung, chwla wngthung, nirok tini o GRBT exam rwui nai mankha. Nirokni thani o capacity tongmani bagwi, nirokni bagwi caliber tongmani bagwi, nirokni hard work khlaimani bagwino tini rok mano. Tani hwnmale chwng nwng trends o naikha khe tabuk kaisa post ni bagwino hajar aste sok candidate wngwi thango. Hwnkhe o jaga o nirok compete khaiwi mamani mane really you are a deserving bose. Bono haino hai chwng yapha khorlainai. Bono chwng haino hai bwkha kaham bai yapha. Nirok kubui kubui no saktharwi no, nirok swrwngma gwnangwi no, knowledge gwnangwi no tini nirok mankha. Hwnkhe oroni o khursajaknai hwnkha khe nirokni testimony chwng tini khwnanai, chwng Facebook rogo kisa khwnakha, teibo chwng tini direct live khwnalai sinai. Tani hwnmale UTF ni nahormano tei kisa samani musugo, UTF ni motto 2017 September o talono, omo hai talono chwng UTF puila chwng songsalaimani. UTF ni chini motto ba motto wngkha omo hai, to serve but not to be served. Monani bagwi se, buino naikolna bagwi se, sak sak naikolnani bagwi ya. Tabokni jugo chwng nugo, neta rok khe bui bai seba khaithana naigo, neta rok khe buino se seba ma khainai. That is the universal truth. That is the principles of the leadership. Hai phano chini tabok no chwng nugo, ulta nugo, neta rok, leader rok hwnkhe bui bai se seba khaijakni musugo, jebro bo swkang kasokna musugo, bui bai kaham hwngra jakni musugo. Chini UTF khe belai khe pherjak o jaga o. Chini UTF khe chwng luku hamkraini bagwi samung khainai, chini sak sakni hamkraini bagwi ya. Tini o uansukmung kaham bai no chwng tini o nirokno, nirokni bagwi chwng coaching arrangement khlaikha. Chwng ma khe belai chakhamo, nirokni je phwrwngnai kwrwngkuk chini bisingo Budhenia Rangkhol bo tini o sokphailiya, boni personal problem tongma bagwi. Bono ma khe chwng teibo coaching khe UTF. Boni saktharmung, boni phwrwngmung, boni labor, nirokni je tini o chakri manthani o, sebuk manthani o, bolaijaknai kaisa kok. Boni bagwi tini o ang nirokno aswkno sanani muchungo chwng jora kwbang nalaiya, nirokni khugo se chwng kok khwnalainai. Recently chwng teibo nugo chini Inspector of Excise o khoroknwi khoroktham na, khoroktham, aro bo chwng mano. Thangnai TCS o haino bebak bwswk? Seven mano. Amo belai belai khe chini bolaijaknai chini UTF ni samung kaham tangwi tongmani. Tani hwnmale thaising ang je bumung khumani chini Budhenia Rangkhol, bo belai khe meritorious student, student life o, bo tamo TCS cadre o samung khlai tongo. Tini o boni je chubamung, chwng manwi tongo chini UTF, chini luku hamkrai khaithani o. Aswk bai paiya ta je thaising ang bumung khumani. Oro jotono educated borok bono highly qualified professor abo chwng achukjak. Ang kha khlai ta chini Abhijit song haino, tini tak chini Kahamnuk song haino, tak chini Vincent, tak chini Jospal srok, nirokni bo chubamung chwng nangnai, teaching bo, chini Budhenia Rangkhol no, tamo khe ang advice ani advice, nirokni chubamung nangnai, nirokni knowledge tongo, ang kaham khe saimano, nirokni swngjak tongo, bisingo tongo, manwi tongo, nirok kisa share khai khe hanai. He is taking a lot of loads upon him. Budhenia Rangkhol, boni bagwi. Boni bagwi, omo ani advice. Chwng bwskango chwng hai kheno chwng yapri sewi thanglainai chini luku hamkrai. Tani hwnmale chini Tiprasa no naikha hwnkhe tabo hao kwlaijak, horo kwlaijak, twio kwlaijak. Chwng slogan kotor kotor laimani nugo, belai khe khorang kotor khwnao. Kintu social revolution tei economic revolution o khe chwng tabok swkang chwng nukya kho. Ani bagwi kaisa chwng nugo chini social revolutionaries kaisa chwng nukha United Tiprasa Front. Boni bagwi jotono yapha khorlainai. Kaitorni thani chwng chwngno sanai, ang Kaitorni thani o o United Tiprasa Front UTF kaisa social transformer platform wngwi bachathwng ba bachawi tongo. Luku bai, lukuni hamkrai o teibo kaham samung tangmanai jaga omo hai wngthung, boni bagwi se ang Kaitorni thani o, Isorni thani o biyai. Tamo paithago ang nirokni thani kok sanai muchungo. Nirokni thani o ani koimung UTF ni wngwi nai, don't be a selfish, live for yourself, also for your people. Omo se. Nirok bo tongna di, I will live for myself and I will also live for my people. Hinwi nai. Sadhu Paul Bible o samani hai, "If I live, I will live for the Lord," hinwi sao. Ang kwthang tongkhe Subrai ni bagwi kwthangnai. "If I die, I will die for my Lord." Kwthang tongkhe ang Jisuni mungwi thwinai, thwikhe bo Jisuni mungwi thwinai, thangkhe bo Jisuni mungwi thangnai. Nirok thani ang advice rwna muchungo. Nirok educated borok rok. Nini nwng saimano, nwng kaisa struggle wng phaijak. Nirokni bisingo nukhung kahamni borok khub kom no wngnai. Nirokno lachina naiya. Nirokno chwng nukhung kebelni borok mano. Just you remember you people, neighbors. Nini fellow citizens, Tiprasa, fellow Tiprasa ni bwkhao nwng tongthai. Ang jora tini establish wngkha ani hard work bai. Can I do something for my people? Hai na? Omo nirokni saktharmung tongnai. Don't be a selfish. Nirok selfish tang, selfish, selfish moto. Ang tini o testimony, ani testimony muchungo. Ang selfish wngwi maya. Omo kaisa ani belai chaya kotorma. Ang loss wngwi man to ani jibono. Lukuni bagwi, bini bagwi. Ang lab wngya. Hai phano Isor ano tini mai tongo kaisa. Boni bagwi, nirok tini omono sa muchungo. Nirok selfish tang. Tei kaisa kok sanai. Education knowledge is not enough, not merely enough for survival. Nwng lekha pora rwngkha, degree mankha, ang post graduate khlaikha, doctorate khlaikha, now I can do anything. Jodi omo hai sense tongkha khe, o knowledge no survive khlainai, if you lean upon your learning, you are doomed to destroy. Nwng kwmanai. Hani bagwi nai, nini qualification, books, knowledge ni loge loge wisdom, divine wisdom bo nango. Very different. Wisdom and knowledge is quite a different things. Nini je knowledge tongwi manai. Hai phano jodi nwng wisdom kwrwi wngkha hwnkhe, kokborok tamo siyan. Siyan kwrwi wngkha hwnkhe, deeply thinking, uansukwi nini, nini thani o bokhorogo uansuknani siyan, wisdom kwrwi wngkha hwnkhe, nono nwng jaswk rwngwi tongdi, nono lama hamya o deramungo nono khiklai rw. This is the thing. So we people are failing in our life. So bo kaham hamya se determination khai swnamya. Ang knowledge tongo, lekha kwrwng hwnwi ang uansukle tongo. Phiya ba ani aro wisdom kwrwini bagwi, Tiprasa ni thani wisdom kwrwini bagwi, kaham hamya uansugwi namani kwrwini bagwi, bui bai misguide khaijago. Bui lama hamya twlangwi dongso khlaiwi. Phatarni borok rok biswas khlaiwi nai. Chini borok rok hai khlai bagwi. Having wisdom is very much essential. Ecclesiastes o Bible ni kok na hai nai mali sanai. Solomon, the most wisest man in the world. History o se chwng naikha khe nugo, Solomon wngkha mangla khe siyan gwnang. Bo tamo phwrwng hwnma le. Nini, wisdom is most valuable than a precious stone, hinwi sao. Precious stone tamo ba? Hira, mukta, na, jewels rok na. Borokni slai se mangla khe borok wngkha khe siyan, wisdom, na. But wisdom comes from above. It is only comes from God. Ishwarni Ishwarik kaisa gyan chwng tabok nango. Chini dopharok. Ani bwsa bwtwi rok, nini thani ani bwsa rok, ini wang address khlai. Nini thani jodi Ishwarik gyan kwrwi wngkha khe, nwng jaswk rang ajedi, nono establish khaiya. Nwng jaswk certificate nawi nai degree khlai. Kotor kotor twi twi nwng establish wngya. We need another, the precious, most precious things is wisdom, knowledge. Ani bagwi paithak no sanai, wisdom bai knowledge belai pherlai. Knowledge no depend ta khaidi, but apply your wisdom. O wisdom nono kwchwng khlai nai. O wisdom nono soi lama twi nai. O wisdom nono establish khlai nai. Usuna kok sanai ang, nirok gori nai to samung maliya, ang dakti ni pai rwnai, ang even ani even church abo bahai kotorma kotorma program I took only 20 minutes, 25 minutes, 2-1.5 ghonta lecture ro, sermon ro, I never do that. 20 to 25 minutes, se pai pai ang. Boni bagwi don't be selfish. Nwng sak sak ni bagwi, sakni bagwi ta nangdi. Nwng bini lukuni bagwi, dophani bagwi bo. chubanai khoroksa suknai wngdi bo se. Okay? Wisdom apply khe life o. Yes, nirokni joto mwnwijak mwkhang nugwi chwng UTF ni sengkrak rok belai khe mwnwijak. Tamo khe tei kaisa nirok aswkno chubanai, aswkno sawi nainai paithago nirok UTF bai mansuwi tonglaijak. Omo kaisa nirok nang commitment twi nanai muchungkha. Nirok UTF bai kwrwngwi tongbainai de, aswk se. Tongbainai de, nirok. Ha? Siringo. Ha? Nirok aswk sini sam kaham tangmani no nugwi. Nirok to nuk ble. Nugo to nugya? Satro kaham khe ekjora, amar khorang to ekjora. Satro kaham khe nugo hin sakabo. Nirok joto satro kaham se. Nirok nugwi tong ble UTF tamo khlai tong, samung kaham da khai tong, hamya da khai tong, lukuni bagwi. Kaham khai tongo. Norokno aswk koinai, nirok UTF motha bai nirok kwrwng bai jadi, mansu bai jadi. Aswkno hambai jotono. Hambai, valuable words of encouragement and motivation. Order. Oh. Tabuk chwng invite khainai. Aswk norok saiman, chini mama Sukti to sekra thaka wisdom twiwi, bo umoro wisdom twi to ongkhor borokni. To, hwnkhe kha khlaio je taklai JNPT mane jotono wisdom twi phaisa tongmani na. When is April 24 khaida bai, hwnkhe to norok saimankha ang tamo sabno invite khainai to. Kok sana bagwi. Bo wngkha chini deontologist, chini brother Kahamno, also he is the advisor of UTF. Professor. Hambai, kaisa chini okra sai kwlangmani taklai JNPT manai rokno mwkhang nai jotono sikla hai hi. Hwnkhe mwkhang nai hwnkhe chini senior advisor, bono bo naikhe sikla hai no ma tongkho. Hwnkhe sudu mwkhang bai simiya. Sikla je kokthai ba youth, omo phan je energy bono signify khlaio. Hwnkhe o phan tei energy ni no naiwi bo chini kaka oro je tongnai rok sai chini sai joto ni sai energetic no tongo je proper. Hwnkhe bo kaham khe naikolwi jotono guide khaimani bagwi boni bagwi bo yaphang khorlai sinai waisa. Hwnkhe UTF je o coaching start khaimani, omo swnai samung kaham chengjakmani, hwnkhe chwng kha khlaibo taklai JRBT, TCS rok mamani hai kheno chwng salsa IAS rokbo ma rwnai. Twma samani nai jodi media chwng omo social media rogo phano program thangna hwnkhe chini state o chwng around 30% rok reservation tongnai, 31, 30, somewhere like that. Hwnkhe all India o bo chini 7% ST rokni reservation tongo. Hwnkhe chwng oroni 30% no simi target khlaimani porebo national level ni 7% no bo target khaina khe chini bwswk wngwi pai 31 plus 7, almost near about 40%. Hwnkhe o 40% no lai chwng jodi open category no target khaina jephru start khlainai, chini je hard work khlaimani, saktharmani, ang open level o se clear khainai hwn jephru sakthar khainai, aphuru khe bwswk percent wngwi thangkha chini bagwi. Aswk kwbang chwng job namanai chini je generation, future generation rok, present generation rok. Hwnkhe omono sanai ang sikla rokno tak je porwi tongnai rokno open category no target khlai di, all India ni 7% target khlai di, boni pore state ni 30, 31%, 32% bono target khlai di. Hwnkhe chwng all India ni 7% seat no namana hwnkhe chini je oro 33% bo tei bui narwk phima hai kheno barwi thango. Tabukni jugo para para, kami kami siklarok drugs bai kubuljak mang jorao baksa buksa hai khe kasai phaimani omono chini achievement hima hwnai. Hwnkhe tabuk se aswk drugs bai kubuljak jora, o jorani chwng bahai khe ba ongkhai phailai mano, bono chini manajaknai. Hwnkhe jara job khai tongnai, tak job o manai rok, borokni social responsibility o omono bo kaisa khobani nangwi tongo. Chini gana gini, jaiti gusti, kami rogo chwng bahai khe drugs no kasonai, bono bo chwng ma sok lai thai. Hwnkhe naising samani chwng oro reservation ni facility je mawi tongmani, omo rojakmani kha ma blai uklogo osloi tongnai rokno sakao tisawi toi phaiyani bagwi. Hingkhe chwng borokno represent khai si o job mao. Hai bagwi chwng sudu self centered ni ang saichung ang chukmani bagwi mao, hai bagwi ang saichung ni bagwi simi no uansuk sinai, saichung ni bagwi simi no khai sinai hingkhe omo kisa chaya kwlai. Karon nwng omo pura community no represent khlai si nwng actually chwng reservation ni facility mao. Hingkhe o kokno sawi no ang ani kokno pairo sinai. Teibo o job ma phano nirok norokni preparation continue khlai mao. Bui IPS mawi thakya khe prepare khai, haiphano IAS naphibo. IFS namani porei bo IAS ni exam rwui naphibo. Omo hai kheno ang oro no bakhagwi paisinai, hai khe uansukmani bo chaya no kwlaibo. Ang JRBT ma ha, ba ang oro ma ha, khe oro no bakhagwi paisinai, hai bo wngmani kok ya. Tak bo IAS ni prepare khaima o loge o, PCS ni prepare khaima o, hingkhe omo bo continue khlai ni tata. Jotono hambai tei waisa. Bini kisa brief details, bo tabuk professor, associate wngkha. Head of the department of dentistry, AJMC. AJMC o HOD, dentistry. Do, so if you have any oral cavity ba kuno warning, you can. Yeah. Chwng tabuk, emni thai, Tiprasa dentist, tamo, doctors, society ni. Joto se, joto. Joto, Tripuri doctors. Yeah. TDWS ni bo. Ese do. Hingke tabuk, just ang yagra babai tongnai Doctor Abhijit Debbarma, bo nono kok thaisani share khainai. Tabuk nwng de koyo. Okay, tabuk koyo no. Ang kisa kwchangmani bagwi kok phaina do. So, please ignore that. Hingke ang tabuk jora nai. Jotono no phung kaham. Jotono no phung kaham. Phung kaham ni logi logi dipor bo wngkha na, so dipor kaham bo. Puilano o program no naithok khe tubui je chaitogwi phainai chini president no hambai ma rwo. Omo hai khe kaisa program songcharmani bagwi. Norokni bwskango ang aswk kok saya, just kaisa sasina. Norok tabuk kwtal khe jotono JRBT clear khaikha, tabuk job o hapnai. So, there will be lots of expectation. Society ni bwkhak twi chakri mankha kheno o kaisa. Tamo chwng agi ang hwnjakma hai professor hwnkhe se tamo man lakh kaisa tei. So abo hai norokni face o tak phainai chakri mankha khe o tabuk bahai se o hai. But abono uansukya oi norok tabuk job professional thanai, swrwngwi kwtal jagao hapnai, kwtal atmosphere o hapnai, a jagao norok bahai khe thangnai, abono kisa uansuk lai di. Tangwi hinkhe kwtal phuru nwng bhul khaikha, jotono sanai, okay fine, kwtal chakri join khaikha ba rwngya khona. Hakhe nwng khe sar bosor bhul khai thangnai. Think of it. Chini bising chwng kwma nugo, chwng abo khwk khwnao, chini borok hwnkhe kisa sajago. Samung maya khe chakri mamani. Abo jate norok khwnjakya twi. Norokni je jaga, je responsibilities norok manmani, abo nwng bagwi tai bui, nini se bara tai maya. Abo hai khe samung khainani bagwi. Puila jorao ba maya wngwi no mano, swngnani to man ble. Maya khe swngdi. Tangkhe sar bosono swngdi ta thang. Swngmani bo kaisa period tongo. Tini nwng maliya obo, o file no tangkhe swinani. Tai masa borok ma swngna. Nwng khe tai 10 bosor pore, 10 years from now da nwng swngnai, oro tamo khaina nang. 10 years tabuk nwng tabuk simple. Nwng chuti kaisa nang tongo, CL nanani. Self application swina rwkha. Fine, nwng tabuk swngmano, ang suggestion rinani self application bahai. Tei bwsa borok nono sanai. Hwnkhe tai 5 years pore bo da nwng swngnai, ani self kaisa swirwkha bahai khe se ang kok sakha. It's a very simple thing. O hai tang di. Swrwngdi, na borok first year, ba second year, o je puila year, ba chwng chakri life o probation period hwno, this is the time to learn. Abo norok swrwngdi, naidi, naichomdi, hapsa khe manai joto nantiya, ang swrwngwi tongmano, maya khe swngdi, ta lasi. Tabuk jodi norok lachi thangkhe ulo swngna se lachi thangnai. Tabuk khe norok maya khe swngdi, kunu ya, kebo norok kunu hwngla. Kwtal chakri mankha, swngkha. After 5 years, nwng swngkha khe phwnai. Obo tai kunu ya, ba tei thang sinai. So, always learn and never stop learning. Ika thasing sini brother Kahamnuk sai galangkha. JRBT clear khaikha, fine. This is the first step. Chwng chini borok ni bisingo nugo je chakri waisa mankha kheno life manliya, tabuk tei kunu khai nangliya, bas settle. No. Nwng khe JRBT o mankha khe tabuk LDC post manano ba koyekta post manano. Whole life khe nwng LDC khe nini sak sakno nasingwi thana muchungo. So have that future. Nwng je office o thangwi, office ni bo to kaisa rank hierarchy tongo. Sob somoi uansuk di nwng je organization o thango, a hierarchy ni last of the nwng jate aro achugwi manani bagwi. If not today, 10 years ni pore phano nwng a chair o achuknai. So, aboni bagwi you have to try. Nwng samung khai thana nangnai. Tamo khe different competitive exam ri thanani. JRBT just starting, I'm just kaisa start. Just ribbon cut khaikha, nwng chakri life o hapkha, nini life kaisa nwng bugo mankha. Nwng tabuk uansukna nangliya ang chakri kwrwi kha, ba ang bekar, ni kaisa je tension, abono no relax khaikha. That means what? Tabuk nini thani you have more time and nini mind onek free, tai chakri maya rokni slai. Mane nwng tai kaham khe tak pori mano. Je chakri maya se bo tension tongo, mata mano maya tension. He's fighting in his own mind. Nwng to at least abo fighting khainai. At least mai chador to tong le JRBT chakri. That means what? Norok tai kaham khe prepare khai. So JRBT should be only starting point. Next, go for TCS, IAS, UPSC ni kwbangma exam tongo. Move on. Kaisa jaga asugwi, this is the final, obo wngkha. Never do that. Chwng kwbangma nugo, even college o ani kwbangma colleague tongo, wanjwi rok. 10, 15 years borok school rogo chakri khaimani yagulo se borok PhD rok khai college o. Ani chini borok khorok bwswk teacher PhD khaiwi college o khai. Chakri mankha kheno uansugo pura settle. Borok aphai ta uansukdi. Always learn, learning to kunu stop khainani ya. Swrwngdi. Jora tongsak swrwngdi. Jora tongphuru swngrakya khe, ulo khe swngna se lachi thanai. O kokno buji narwkdi. Belai kheno hambai, norokno tai kisa congratulation manmani bagwi hambai. Nai hambai. Tabuk chini ayang simi ang phaisinai, chini brother Josh. Bobo khoroksa advisor, United Tiprasa Forum ni, bini mulloban khoborno share khaina. Okay, bo khe bolong awar bai tongo, bo to bolong awar ni khorang sanai tongo. Pulen mo, belai kheno hambai. Belai kheno hambai, tini ni o dibor jorao chwng thumlai manmani bagwi. Yaphangbo hambai o chini UTF ni president no je o panda no tini je successful candidate UTF ni wngwi JRBT o clear khainai rok ni bagwi felicitation program ni narwkmani bagwi. Haimano. manjakha chini senior advisor rok tei successful candidate rok. Puila ang hambai ma rwo je chini Da Budilian no, je in fact bini aswk busy schedule ni ulo phano bo personal interest naharwi norokno phwrwngkha ba phwrwngnani naikha. Maybe bini phwrwngthani o kaisa kuisu chaya phano tongwi mano. Koyekjon hoito ba complain bo khlaikha, bo bahai, o bahai, bo bahai wngya. But joto se important hwnkha hwnkhe joto jaga nwng perfect manglak. Kunu na kunu jaga kosom mannai. Eba kosom no nwng ignore khaiwi je kuphur ni part no naharnani hwnkha hwnkhe abo nini thani abo chwng a skill no chwng mana hatai. Hoito ba norok abo khlaikha, aboni bagwi tini norok successful candidate. Tei norokno bo belai kheno paiphlaiya chibai ma rwo je successful wngnani bagwi. Ani slai swkang sai thanai rok borok kwbangma kokno sakha. Aro ni bisingo ang kisa thaini add khaina muchungo. Tini chwng nukha hwnkhe, result nukha hwnkhe, maybe Tiprasani bwswk total? ST around 400? Around 400? 400 ni bisingo chwng nukha hwnkhe maybe chwng UTF ni contribution 32%, 32 candidates. Aro bisingo ang nugo just mic kisa post ko nung video kisa post khlai ang sensitive kaisa kok sa. Just post, just 1 minute. Like that. Se chwng certain community ni bisingo bongni population is only around 70 to 1 lakh, but they got 32 candidates. Abo chwngno ki lachina singcha ri khlaiya da. Whereas chini population bwswk tong chwng Tiprasa all together maybe somewhere around 10 lakh hai tongo. 10 lakh o chwng bwswk mankha near only about 300 or 350 like that. Mane ani sak sakno swngmung hwnkha hwnkhe chwng ki chini best rikha, did we give our best? Baksa samani yes rikha, baksa samani hi ang rimani. Not necessary nwng fail wngkha, success, nini best riwi nwng fail wngkha, okay, no problem. That is your bad luck. Maybe nwng next time successful wngnai. But nwng best riliya, but somehow nwng manwi thangkha. But question tongo na, chwng chini best rinani bagwi. Tamni hwnkha khe, unless you give your best in your efforts, chwng successful bo wngwi maya. Ang kha kao, as a society chwng chini best rithai joto jagao no. Hwnkha hwnkhe, o je success, obo swk bai no thagwi ta thani, obono paithak abo ya. Paisugwi thangkha abo ya. Kuchukni slai tei kuchugo bo thangwi mano. Kuplung tongkha hwnkhe aro tei supungwi mano. Abo chwng bobo hai khe naha. Hasing ang slai swkang chini Da Abhijit sawi thangkha je tabuk norok kwtal life o hapnai, service life thanai, maybe baksa kaijak ano. Abo to fact. Kwtal responsibility phai ano. But nokni je chakri khlaimani jaga, jesa department phano wngthung, jesa responsibility phano manthung, do your best. Nini best no ri. Excel khaidi. Tangwi hwnkha khe just nominal candidate wngwi a jora pai thangkha. Ha, mama, dada hinwi kebo no ukulok ukulok twiwi, mane file twiwi, wngkha a jora pai thangkha. You have to show you are the best. Abo hai. Hingke nini yaphangno pogwi ta thani, nini society always tongo. Tangwi hingka hingke society ni, society tongkha hingke se chwng tongo. Chwng wngkha represent, chini society ni representation. Aboni bagwi chwng society bai always ma tongnai. Hingke aroni bisingo kaisa platform wngkha khe UTF. UTF ni bisingtwi kwrwngwi tongkha. Hingke maybe chwng directly, indirectly kwbangma jaga contribute khlai maya wngwi mano. Ba joto jagao present tongwi maya wngwi mano. But there is always scope tongo je chwng o jaga contribute khlaina society ni bagwi. Hingke chini thani bo kwbangma chaya tongwi mano, but abono overlook khaiwi chini chaya rokno chariwi chwng bwskango bo bai khe twlangwi thangna. Tei bisi kok lok riya, norokno phainai jorani bagwi Kaitorni hamari norokni thani tongphano je chini, ani khe Piya Shakti je sai thangmani je Kaitorni wisdom nokni thani tongphano, nokni samung khaitani, thangthani, phaitani. Always uansukdi je tamo khaikhe chano best. Do your best. O conscience kaisa tong thangkai, o uansukmani kaisa tong thangkai, you will be the excellent candidate. Nwng jesa jaga phano khainai. Nini truthfulness, nini honesty, integrity, nini wisdom tong thangkai, nobody can fail you. Nono kebo fail khlaimaya. Nono kebo lachina singsa position o tong koi ri. Maybe nwng kaslewano, but nwng hao kwlai thanglak, nwng kaisa aphano bachai phainai. So all the best for your future endeavor. Hambai. Belai hambai, Douglas no, nini motivational speech no rwchapkha. Tabuk ang request khlainai, chini brother ni se. O, bolong, bolongni no. Okai ko mandai bolongni. Bolong bolongni rok. Bolong bolongni rok nango. Puila no ata okra tei bini logi achukjak IAS o tongnai joto chini president tei advisor rok tei ani khapangni UTF ni member rok, last o tei tamo ani khapangni 32 very lucky, jotoni sai lucky newly inducted abo chini service o ta. Jotono no puila no chibai yapharinai, kok thaisa thainwi salai nai lai ang. Ang just o result no nai naimani aro char pasta post nukha ta. Amoni bisingo maximum hwnkhe LDC. Hwnkhe second number o tongo agri assistant. Agri assistant, it is like 500. Hwnkhe LDC hwnkhe around 1600. Na, exactly 1600. Hwnkhe LDC no bisi kwbang. Hopefully, amo hai kha chongwi tongo, ang kaisa bo salai tongo. Mane chwng bo khoroksa khoroknwi rok manno hinwi. Karon chwng bo tabuk staff shortage no choli tongo. Ani office o le only five seat, ha? One office superintendent, one accountant, one UDC, one LDC. Chwng bo khub shortage no choli tongo. Hwnkhe aboni bisingo norok to kok kwbangma khwnakha. Puila chini ada okra sai kwlang thangkha UTF buphuru formation wngkha, UTF tamo khlai. Amoni pore khe salaikha tamo norok o jaga simi confine wngwi ta tongdi, o jaga simi chopjagwi ta tongdi, ha? Tei kisa aim kwbang khlai di, ha? IAS wngdi, IPS wngdi, IFS wngdi, ha? Hwnkhe odre bo joto motivation mang sai kwlang thangkha. Hwnkhe borokno manjugwi nai ang tei kaisa sana muchungo, tabuk to hotat sa change to khlai manglak. All of a sudden, you cannot. Omo kisa time nangnai, ha? Jora kisa rwna nangnai. Amoni bisingo ang tabuk norokno sanai kaisa small advice. Norok kwtal join khlaikha hwnkhe kwtal office nugwi nai. Kwtal office nugwi kha hwnkhe sundurma bo habwi mano, kirima bo habwi mano, office bahai khe cholinai, abono bo norok kisa uansuknai. Norok aphuru phiya tamo khlainai? Sabono thangwi swngnai, ang file no kaisa rwna se bahai khe rwnai. Abo norok simiya. Chwng bo amtwi no wngo, join khlai phuru file kwcham no rutuk te rutuk te omo bomo kaham se naigra. Ha? Norok amo hai to wngnani to kok ya. Karon je kuno office o thangkha hwnkhe helping hand khorok ya khorok, khoroksa ya khoroksa ma se mannai. Khoroksa ya khoroksa ma se mannai. Aboni bisingo bo sinijak rok bo tongna tabukno, ha? Hwnkhe ani request hwnkhe always be honest. Always be honest. Kwtal thangphuru honesty no phunukdi, aboni ulo hwnkhe dedication no phunukdi. Honest mane ekdom kubui khe phunukdi. Secondly hwnkhe tamo dedication. Dedication yani ki ang samung khlainai hwnkhe, ang samungno karwi tongnai, a intention no ta phunukdi. Amo jodi officer rokni bwskango mokol waisa kwlaikha hwnkhe pin point wngwi thangnai. Pin point rok ta khlaijakdi. Omo kaisa ani ekdom mane small request hwnwi mano, suggestion hwnwi mano, ha? Karon chwng abono no face khlai tongo. Ang mane office ni DDO hisabe ang kok sama se abono ta. Norok bahai khe success wngnai, bahai khe norokni officer plus norokni accountant tongnai, norokni senior tongnai, UDC tongnai, hingke teibo tongnai, office superintendent tongnai, AA bo, teibo bumung khwnanai norok, aste aste khwnanai. Abo hingke norok aste aste promotion mannai de, ha? Norok o jaga simi to tongla bwle, after 5 years you will be UDC, then after 10 years you will be accountant, ha? Aboni tei 10 years you will be, tamo sakha, assistant accounts officer wngwi thangano. Aboni pore office superintendent wngwi thangano, right? Amo hwnkhe norokni structure ta, chakrini structure. Hwnkhe a bisingo no dedication tei samung tangphuru, naising phuru je ani swkang kok sanai rok, borok sai kwlang thangkha, o jaga simi bathagwi ta tongdi. Aphuru khe naidi, norokni honesty bai dedication no nukma bai se norokni office superintendent hindi, hingke norokni je head of the office hindi, borok se aphuru khe norokno sanai, please, phaidi ani oro. Are you happy? Hinwi swngnai. Karon officer rokni kaisa tamo swngmung hwnkhe tamo, sob somoi no swngo je, "Are you satisfied with your job?" Abo kaisa swngnai phiya, ha? Karon je kono borokni phano to job satisfaction kintu jotoni se nangkukmani kok, ha? Job satisfaction wngya hwnkhe o jagani chwng nuknai, norok kwbangmano yakarwi thangnai, because nwng tei kisa kaham post nainai. Haiya ba? Abo jotono, jotoni no muchungmung tongo. Khe abo norok assistance bo mannai. O assistance manna hwnkhe abono ang sao honesty and dedication phunukdi. Abo hai khe norok kintu tabuk norokni elakani ta, norok je elakani phaikha, kokni kok Mandaini phaikha kebo phano, Mandaini jati si phiya norok. Ha? Jompuini kebo phaikha bo Jompuini jati. Ha? Jompui bisingo teibo para kwbangma tongo, Kalikanto hinwi mano, Kalikantoni jati hinwi mano, Jormadarni jati hinwi mano, haiya doba Bisramganjni jati. Kintu norok wngkha o Olympic o bui khabrum wngkha hwnkhe light twi khabrum ya doba, abono hwno torch, torch bearer khe norok, ha? Norokno naisigwi se bui tabuk swrwngnai. Norok kintu sob somoi no muitu narwkdi. Nini le mokol kolnwi si, kintu nono naisigwi tongnai hwnkhe tamo more than crore, more than crore, kutini bara mokol nono naikhlai tongo. To you should be very careful, ha, norok je kuno. Karon tabuk agini hwnkhe kok bo tei satok glak norok. Office o thangkha hwnkhe tabuk je haino ha ha hi hi hu khe tongmani, abo hairok bo kisa ma komi sinai da. Abo ya jabo totally komi rwjaknai amtwi ya. Are nwng cinema naidi, ha? Enjoy khlaidi dol rok bai. Hai phano bui bai observe khlaijaknai. Abo tangwi hwnmale, nwng to chakri se khlai tongo. Nwng kaisa example se. Society ni example se nwng tabuk, nwng to udaharon. Nono se nainai. Nwng kaham hwnkhe ba ang bo hai se wngnai. Nwng hamya hwnkhe ang bo hai le wngya. Ha? To haini bagwi nai no ekdom chinta le kunu kok kwrwi, hopefully nangkha hwnkhe norok jodi UTF bai kwrwngkha hwnkhe teibo kaham ni kok. Abo chini ada okra sai kwlang thangkha UTF bai kwrwngdi norok hwnwi nai. UTF bai kwrwng khe teibo kaham ni kok. Norokni problem wngkha khe norok group rogo phano share khlai mano. Hopefully ang simi ya, ang hai to ani ang phai tongo Jospol, hwnkhe da Budlian tongo kwbangma, ha? Je chwngbo mane o 10-12 jon clerk rokno twi tong ta. Hwnkhe at least chwng suggestion rok le norokno rwi mano. File note rwna hwnkhe bo norok swngwi mano, dara o jaga tamo swinai hwnwi nai. At least content tamo abo rohordi, ei ang phai ma omo hai omo hai khe swi. At least chwng a suggestion rwi mano. Hai ya doba? Hwnkhe abo rokno bo norok chinta ta khlaidi. Phiya abo hai wngna hwnkhe kaisa pura ata samani UTF bai ma kwrwngnai. UTF bai kwrwngya hwnkhe ang photo se sini glak. Hwnkhe a jaga norokni list o bumung tong thangkhe ang saimano, are bap re. Omo ani UTF ni khoroksa, ang phai se bwla. Ha? Ang bono help ma se ma khlainai. And I will be the first person. Ang first person ya, man ang se swkang ang buphai bono khabor hwnwi mano. Amo hai ja. Hwnkhe abo ang norokno UTF o join khlaidi hinwi samani kok ya. Mane just, mane lighter note hinwi sama ta. Norok UTF bai kwrwngkha khe satisfaction mannai. Ha? Borok kwbangma tabuk phano ang Mandai o phaimani only 2 months. Borok kwbangma jotono daily daily no sai tongo, "Sir, ano sitok di, ano sitok di," hinwi je. Definitely sitoknai. Kintu norokni bisingo hwnkhe tei kisa chata. Because aborok hwnkhe to businessman rok. Hwnkhe chwng hwnkhe tamo businessman rok bo nango, because they are all entrepreneur, ha? Norokno nangmani hwnkhe tamo, you people are the torch bearer. Chwng tabuk entrepreneurship o thangkha hwnkhe belai kuthugo kwlaima hai swkangni simi kisa chengna nangwi tongkha. Hai ba, ha? Hwnkhe norok jotono kaham khe o kokno kisa muitu narwkdi, ha? Honesty and dedication, then you will succeed, ha? Omono muitu narwkha hwnkhe kuno din bipodo kwlai glak. Ang kok sama khe abo si bipodo kwlai glak. Karon officer rok abono naio, bo bwswk kubui abono naikha. Nini abo file no chaya wngwi mano, nwng file place khlaimani 2 din late wngwi mano. Abono nono 10 bar forgive khlai rinai, 10 bar maaf khlai rinai. Phiya waisa tatal kok saka hwnkhe, a tatal waisa no nwng huna bagwi nai, bisaya bisik nwi, bisik tham, bisik brwi. Abo mane nwng promotion manwi phano nwng abono poito se chari manglak bo khai. Ha? Haini bagwi nai se ang o kokno ma sajao. Mane chwngbo twi tongla, twi tongmani bagwi nai norok nai abono no chwng expect khlainai. Ang haino tai khoroksa bo bobo abono no expect khlai. Ha? Hwnkhe tabuk norok aste aste join khlaimani pore hwnkhe aste aste chenglai phuru ta. UTF bai kwrwngwi tongkha khe tamo wngnai ba? PCS bo rwi mannai, IAS bo rwi mannai, chwng to sponsor no khlai tongo. Hwnkhe norok teibo sai mannai, norokni bisingtwi se teibo borok hapnai. Karon norok se tabukni generation. Norok tabukni generation, chwngbo tabukni generation ni no, haiphano kisa kwcham wngwi thangkha ba. Ba chakri 20 bosor wngwi thangkha, hwnkhe ba almost 2 decade lai thangkha ta. Tei bisi kok saliya ta. Belai khe hambai jotono no, ar tei waisa o 32 rokno hearty congratulations from bottom of my heart. Thank you all. Hambai chini bolong mwrwknai chini Darwin se. Tei norok oro chini je khorokba senior advisor simi, je advisor tongnai rok simi, khubni important valuable kok rok norok khnakha. Kha khlai nongni samung abo kuchuk ri. To, ang kok the thani saida mano? Mano, mano. Nwng, ei, nwng aro to sadi khe yamo nokhorwi phano sapaijak kwchang jamo. Nini bagwi chwng ma chaya nwng le. Norok chakri manmani, first you enjoy. Haida ba? First you should enjoy. Karon norok ni dirgo dinni toposya. Sekhetre norok you enjoy. Abo norok jehetu jekunu department o hapnai, first and foremost, you should be crystal clear about service rules. What your service speaks of your working atmosphere. So, kwbangma borok chakri habwi bini je salary ba pay structure abo bujiya, sai maya, abo naya. Takuno kwbangma tongo sorkari, sokol sorkari kormochari nijini pay structure suri se bujiya. Pay matrix. To abono kisa kheno. To, fourth kangkai, ang bo khoroksa ADC area ni. ADC area tamo tong tendency, chwng sao 10 ta MAC ni simi sara pasta jora. But what is being observed, auto maya po, tom tom maya, sabo bo thwikya po para o, bo bini bo soto po 13 din. Lots of excuse. O swkango se, o swkango se chakri hadrok. Bo hainini barta, ekta, duita bo. Haikhe tamo obo se nullify. To we are not sending good signal to the society. Abo no kisa aro wansuk lai je ang bo khoroksa dirgo din jabot toposya khaimani ulo ang bo chakri mankha. Job is not the main factor. May be small, may be big. But how sincerely you perform your job will give you the satisfaction in your life. Baksa baksa IAS, IPS, they don't happy with their job life. Chwng bo onek meeting rogo malai borok bai. Borok chwng sao, "Saheb, hum log to Bihar se hai, lekin life mein." Borok meeting paikhe rok horo thangwi bongni quarter o chuak swngo. They don't happy. Nok thang waisa rok phuno bini bwkra, bwkrajwk, bini rok walai tonglaio. So they are not satisfied. Bahar mein kuch hai, mane, normal, IAS, IPS, very nice job. But andar mein bahut khokhla hai. So whatever you do, give your utmost best effort. That will give you satisfaction. Nwng jekheno thangkha bole, be happy. Even a small work you do, do it sincerely. Not for the boss, not for the fees, but as a dedication also. That will give you satisfaction. Though, that sincerity will take you miles greater than anyone else. And though you may not get recognition now, but later on, definitely, in one way or the other, you will be recognized. Ang bo service o more than 12 years wngkha. Almost South District entire ang cover khaikha, tabuk ang West phai. Ha? Belbari bo, Khumulwng o. It's a very hot, debated place. Many wrongs, political game is going on. Sorry. But how you withstand for your work with dedication will speak. Nwng jodi sincerely samung tang khe, nwng kahai jaga ni ma tongba. Thik. But omo kaisa kok, you are not going to be slave of anyone. You will have your own identity, your own entity. Nwng LDC ni tang ba, nini kaisa tong le, ha? So always keep your identity foremost. That is what. Onek borok thani oro ringya siya wngya. It is you all who will have to come forward and help. Kus borok tei kaman jakya. Kaisa sorgo hwn se kong yak kwrwi tongo. Ha, emon emon borok phaio. Bol phiri janai rok. Borok tei na ABCD sino. Rang si sini jaya. Ba o paisa por Bikram Molsom ni tamo o Molsom ko. 500 rang si sini jabaya. Even sin borok ati tongo rang si sini. So how we are going to train them? Financial education very much important. Not tak sakit no, are bindas, paise pheko. Aha. Restaurant five star, beng beng thanani, Simla, Ooty rok thanani. Invest in something else. Sini brother Manoj tongo, investment master. So amo rok norok swrwngdi. Financial education should be much important. And last but not the least, ang bo request khainai norok PTA bai kwrwngdi. Because this is for our betterment. Chwng tini thangsa tongkhe, we can have one voice, one accord. And whatever our demand is in place demand. Tini ang tei kisa issue nang thunai. Kwbangma borok chini jaga buro tong sisi. Takhno bini bwsa bwtwi ni bwsa bwtwi ni bwsa bwtwi thamakya. Bini mui jaga tong. Ar bini susu ni susu ni susu, great susus. Bo amo thik thangkha, takhno bini mui. Thik thik. Chwng borok kunu benefit rimya. Api tongo, do, amo khe norok jephuru nongor thangna, parani borok. Aborok ribo, beke beke thangna. No? Give them first preference. Don't go for dress. Wah, bo VIP type ni bono first thangya. Those who come from village, bo, borok gari gura se manjaya, kon kosto mosto thangwi, office apa sinijaya, hani besara. Ar ona ko luku luku khe ma tong abo. Bo first, bono first preference. Bujikha? Because from village comes the originality. Nwng bono help khaikhe se, ang agi, ang Belonia salon tongphuru ang para thango. Emon emon para, abo ma khusi ma kao. Wani phaikhe kislang pura harbe ani. A jaga o thangwi ang aroni phaina phuru ano sao, "Sir, ani bagwi koiphol asrai kotorma, he? Tai bo mongphol buphuk twi phano." Ang mas ma kapsu. Pura ang sao, "Sir, chwng nono ulo hornai." Tamsa ani nok tongma yango, ang aphuru kaijagwi simi ang sama ma sasu. So what I want to say is, I'm just kaisa example say. Wherever you are, in whatever post, in whatever place, or in whatever office, make a remarkable presence of yours in that place, in that office. So ang tabuk final vote of thanks ni rwna bagwi. Okay, tabuk felicitation. Yes, yes. Okay. So, please, please. Tabuk ang request khainai chini brother Sojonno gift rwna bagwi. Gift yachakna bagwi ang request khainai chini brother Samarjit Debbarma, bo tongkha khe. Samarjit. Bono pai ready tongdi, Sajit Debbarma. Brother Sajit Debbarma. Hwnkhe Simon Debbarma phaijak da? Tabuk ang request khainai, chini brother Kahamnukno. Hwnkhe borom yachakna bagwi ang request khainai Suraj Jamatia. Hwnkhe Madhuri Reang, phaijak de? Hambai, tabuk ang request khainai chini brother Abhijit no. Bo borom yapharnai. Surobin Debbarma. Bini pai ready tongdi, Mukesh Debbarma. Phaijak. Hwnkhe Bhupesh. Phaijak. chwng borom yapharna bagwi koinai chini brother Manoj no. Are? Hwnkhe Swarno Kumar Debbarma phaijak da? Takhai jono khorsa khorsa khe borom bai. Chini UTF ni secretary la, Dinesh. Dinesh. Dinesh bhai, ha? Yang pare. Dinesh yapharnai Lalrem Sang Halam. Ha, bujak da? Ang pasene koinai, phaina bagwi. Borom yapharna bagwi Anthony Debbarma phaijak da? Phaijak ya. Tuhin Tripura. Tuhin. Hwnkhe tei khorsa baswi, ang maliya. Jackson Rangkhol. Jackson. Jackson Rangkhol. Khaji keda? Tai kebo to tong jini mung arjaka. Chiranjit. Chiranjit Debbarma. Kebo miss. To tong, kebo miss to tong. Kebo miss to tong. Hello. Kebo tong karjak. Ha? Kwrwi. Ba. Hambai. Hambai. Belai khe hambai. Phaidi chwng jotono par khe bwchalaiwi je successful games no kaisa kaham khe tonglai. Tongkhai chwng chini je borom rwmani to chwng mani mankha tei chwng borom bo rwkha. Tabuk chwng thaisa thainwi chwngni khukti chwng malainai. Orono. Oro. Do, oro phaiwi, not more than 3 minutes. Norokni challenging, how you go through, norok kisa songkhipte, in brief, norok kisa kok sa. Ha? Kami kaisa sala, borok kami yang mwkhang. Ha, nongni first one intro rwdi, nini mung, and then norokni buma. Thik? Ha. Norok bu puso recommendation ma kha. Aswk no? Puila no hambai, dibor kaham. Hingke ang puila ani mung sanai, swkang sajwkno kisa sajwknai tongo. Tamni hingke puila o platform no ang saimaya, ang phiya kabrakha, bo jaga manai hinwi. Hingke phiya ba ang kaisa no nugo, Facebook o UTF hinwi, aboni pore ang registration khaimani ulo, hingke ang o nukhungo tini kaham sep mankha hinwi ang kha khaio, tei kwpal kaham hinwi. Ani mung wngkha Swarna Kumar Debbarma, ani kami wngkha Korbuk Pungkhirai kami, hingke ang tabuk GRBT o LDC o ang select wngkha. Tabuk kok wngkha khe kisa sana tongo, chini Brigadier sir sokphailiya, belai kheno bo ano kaisa kok sajak tongo, biyal phano wngthu, nini jeswk nukhung hamya phano wngwi tongthu, nini jeswk phano, tamo sanai society kebel phano wng tongthu, nini bisingo muchungmani, nini saktharmung tongkhe, rwng swrwngmao ba nini sep mama jagao kebo nono kasumani nangkha. Ang motivation mankha kheno ang ani bwkhano belai kheno strong swnam khibikha. Tamoni hwnkha khe ang je kamio tongo, o kami belai kheno chukya, tamoni hwnkhe o kamio lekha pora khainai kwrwi. Haini bagwi ang uansukha, ang no basa sinai, khainai, society ni kaisa pohor wngwi basa hinwi. Abo simi ani target, ang TCS wngna hinwi no kaisa oro registration khaikha aphuru o rwkha puila o first attempt o ang tei 14 ni bagwi tikiliya, abo first attempt, phiyaba ang yakarya abono future o abo se phano ani target tongo. Haini bagwi omo ang yaphang surui nakha, omo kaisa ani bagwi belai kwpal kaham, hwnkhe ang chini sir songno belai kheno tamnai paiphlaiya hambai yapharo, bongni bisingtwi omo hai rwmani bisingtwi Kaitorno bo ang surio je bongni sak ham tei borokni future o borok omor bolok wngwi o society no omo hai khe UTF no nai tongmani borokni omo salsa teibo phuarjagwi samung kaham wngthung hwnwi ang teibo naio ta. Aswkno ani samung khaikhe. Puila belai khe hambai. Puila UTF mothano belai khe hambai, sir songno. Borok khe kaisa platform swnamani chwngno, chwng je tini swkang manmani belai contribution tongo. Hoito bo jodi kwrwi hwnkhe chwng saimaya o jaga sa sokpai thung. Aboni bagwi sir songno belai khe ang haino hai kaisa hambai yapharo. Ang o je student bisingo ang khoroksa oldest member, oldest student hwnmano. 2019 ang join khaikha UTF o, hwnkhe still ang tabuk continue khai tongo. Hwnkhe puila ang omo hai kheno mankha, aboni bagwi borokno belai khe hambai, borokni sakthangmung bai chwng omo hai khai mankha. Hwnkhe ani sinimung hwnkhe Phaiksom Tripura, ani kami hwnkhe Boalkhali, abo Bondotwisa sub division o. Hwnkhe bo chini area ni ang khoroksa no, hwnkhe tei kaisa hwnkhe ang kisa samung chungo, chini area ni kebo se manya, mane dui tin jon mane ang kaisa mano, hwnkhe borok surprise wngkha. Ani to kuno political link kwrwi, hwnkhe maximum to baksa baksa political o haino khisi kaijak. Hwnkhe ang kisa mano hwnkhe LD assistant no. Hwnkhe ang kisa kok share khainai, no more than 3 minute. Ang puila, before 2019, join khaimani ageo, mane ani kaisa life no discipline kwrwi tongmani. Ang aphuru sir songni samung kaisa kok muitu mano. Bo aphuru kaisa DQ kaisa bo sao, mane 3D nangnai. Life o nwng any, nwng jekunu field o thangna phano, jekunu samung phano, kaisa borok tinta jinis no nangmani sabo. DQ hwn samani. Discipline, determination, tei dedication. O tinta jinis no hwnkhe nini life o success painai thok. Ang strictly o no ang follow khaio. Chini life o chwng sudu, chwng jotono muchungo. Mane o determination tongo. Hai phano chini dedication kwrwi, discipline kwrwi, hwnkhe chwng kunu phano manglak. O tinta jinis tabuk belai nang, aboni bagwi sir songno belai hambai. Tai tei kaisa khe sir, bo belai no kaham, tamo le ang actually I was zero hwnmano. Mane right after graduation chwng nai base pa. Chwng chini thani degree tongmano, hai phano chini oro temo kunu knowledge kwrwi. Hwnkhe omo khe ang je obo YouTube khamani pore ang onek kisu, mane academic life nai khe ang competition life ang onek kisu swngkha. Still ang tabuk swngwi tongo, aboni bagwi bono belai khe ani khani je ang bono hambai yapharo, ang aswkno. Dibor kaham jotono, ani mung wngkha Swami Malik Debbarma. Ang tini successful GRBT o ang qualify khai ang sir songno UTF bujileng sir songno, sir songno tei and all senior advisors ang belai belai hambai yapharo because mo after ang graduation khaio chemical engineering from NIT Agartala. So after that ang M.Tech join khaikha, ang even since 2016 I have been preparing for job, means government jobs. Even ang UPS IAS coaching, I was a sponsored student from Tribal Welfare. Ang Rao's IAS study circle ang coaching khaijak. Ang 2016 TCS rwkha, 2019 bo rwkha, ang mains clear khaikha, but I couldn't go through the interview. 2019 bo same, 2021 bo ang mains rwkha, but ang heartbreak wngkha, pura ang babikha no, ang kaisa kaisa chakri ang within 2023 ang man nangnai. So ang wholeheartedly kunu chakri chikon hinya kotor hinya ang tini ang JRB successful wngkha. So ani oro paithakya, ang teibo agungnai, ang tabuk ang even CDPO prelims clear khaijak, combined exam, November exam, abo bo ang sai tongnai ki ang abo successful wngwi ang teibo buino mane ani je future aspiration ang as a motivation ang bongno ang guide khaimani bagwi ang chaitoknai. So ang belai belai hambai UTF ni bagwi ang onek William sir ni bagwi ba tei Sojol sir ni ang belai belai mane guidance manwi ang tini o JRB ang successful wngkha. So I hope that future bo ang mane ang oro no JRB paithakya ang tei guidance manwi ang continue khainai ang coaching no sir song bai. Tabuk coaching TCS TVS coaching choli tong ang aro bo ang part nanai ang future bo ang babinai ki TCS ang next year ang anyhow clear khainai. After that, thank you so much. Khulumkha, dipor kaham, sir songno bo hambai tini o tei hai platform o tini chwngno o kok sana rwma bagwi. Ani mung wngkha khe Surubin Debbarma, ang Lembusorani. O sana thangkhe ang 2020 o je UTF ni hoite je coaching platform, free coaching platform rwjakmani o jaga ang join khaimani. Ang o je exam crack khaitani sir song chwngno je dedication ri phwrwngmani, especially chini je Bodolian sir, bo chwngno kwbangma manwi, kwbangma manwi no means chwng sana wngkho onek easy khe phwrwngmani. Abo ang khe jeno sir no hambai ma hwno. Hwnkhe oboni bagwi no o exam bo ani bagwi crack khainani khe jeno easy wngkha. Hwnkhe ang tabuk bwskang rogo bo nai tongo. Bwskango ko TES exam rokni bagwi bo ang prepare khai tongo. Hwnkhe tai chwngno je bwskang rogo alka exam rok tongmani, oboni bagwi bo ang nai tongkha. Puilano dipor kaham, tai UTF ni je faculty members, tai ani jotono fellow aspiring je crack khainai rokno. Ani mung kha Somorjit Debbarma, ang ani kami khe Kamalghat bisingni Khebokara. Ang UTF join khaikha 2020 o, je aphuru pandemic ni ekdom start wng tongkho. Hwnkhe chwng aphuru jotono college ni graduate wngwi chwng exam bagwi preparation khai tongo. So UTF kaisa chini bagwi mane lama ekdom pura chwngno discipline tei dedication tei chwngno exam bagwi preparation khaina bagwi chwngno lama phunukha. So UTF bai kwthangmani bagwi chwng state ni exam simi buya, even SSC, UPSC, chwng railway exam phano wngthung, chwng kwbangma candidates nukha chwng mane crack khaikha. And even chwng je oro JRB je crack khainai rok maximum no miscellaneous post, combined 1, combined 2, TTS, TCS jotono crack khaijak mano. So UTF o je chwng guidance manmani, amtwi guidance, kaham guidance jodi mankha hwnkhe chini limitation chwng jeswk saka naisingma chwng mano. Chwng mane sobche kaham wngkha chwng mane chwng aswk khe fortunate wngkha chwng sir song kahai guidance chwngno mentorship rwkha. Sir William sir bo chwngno aswk khe guidance tei materials kaham khe rwkha. Chwng bono follow khaikha hwnkhe amo jeswk mediocre student phano bo excel khaimano, kaham khe excel khaimano. So, be abono chwng jeswk chwng touch o tongmani media bai chwng tongnai. Mane Tini ya khana jeswk tongman, chwng Monday o chwng bai tong phainai. Yes. Dibor kaham jotono no, hwnkhe ang puila no hambai rwna muchungo je chini bwskango chini borom gwnang sir song achukjak rok, tei oro kwbangma no tongo ang sajla, tei ang chwla kusu okra jotono no hambai yapharo. Tamoni hwnkhe ang UTF o 2018 ni simi join khlaimani, ang belai no kaisa kwcham student. Tei UTF no aswk le hambai ribo rwbai maya, tamoni hwnkhe chwng saimano tini sak porjonto borok chwngno borokni hamjakmani tei borokni guidance chwngno riwi tongo. Tini bo saka chwng even job manbai man pore phano kunu jodi problem wngkhai chwngno sahordi hwnwi abo chini borok simino chwngno hamjakmani bagwi khlai mano. Kebo phano chini bagwi khlai manglak. Chwngno hamjakmani bagwi hamjakmani maya hamjakmani abo chwng kokthai bai hambai rwui bo kokthai bai saui bo sabai manya. Kabo bagwino belai khe hambai ma rw UTF rokno, UTF rokno bwkha bai sir songno je borok hai chwng belai no lucky je borok hai khoroksa leadership kaham chini bisingo chwng mankha borokno hambai rwui bo rwbai manya. Hwnkhe tei chwngbo chesta khlainai bwskango chini bwkha baino je borok chwngno chubama haino chwngbo chini je mansak chwng chini society o tei chwng UTF bai kwrwngwi tongna bagwi. Abo sir chwng tini chwngno saka bahai hwnwiya bwkha baino chwng chubanai borokno chwng borok bai tongnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe tini belai kheno motivating kha tamni hwnkhe ang shorthand ni bagwi puila UTF no swrwngo, swrwng mankha. Hwnkhe ang uansukmani je LDC manpaikha ang tei bwskango ang PA ni bagwi tei try khlai glak hinwi, kintu tini haino hai teisa bwkhao belai kheno muchungmani phaikha je sir song kok khnamani belai ang belai kheno sak sak motivated wngkha, ang oro chini bathagwi wngla bwskango ang teibo ani best try khlainai hinwi. Aboni bagwi belai kheno hambai mano sir songno. Tei bises khlai hambai rwna muchungo chini bisingo Gudulian sir kwrwi, hai bono bwkha baino hambai je bini aswk dedication ni bagwi se chwng tini exam rok clear khlai mano. Hambai sir. Puilano chini kaisa kwthang Kaitor bwskango hambai ma rwo, tamoni hinkhe bo kwrwi hinkhe chwng oro hama lang o nai tongna phano se chini thani phan kwrwi. Aboni logi o tai UTF hai family chwng obono alada khe chwng uansuk, chini family chini nukhung se ma uansugo, tamoni hinkhe ang puila opportunity manmani se UTF ni bisingtwi khe 2018 ni simi chwng first batch jephuru chengma aphuru simi start khlai phuru sir Gudulian ni nok ni simi. Aphuru ni sir je kok sao bini a kok thaching phaiksa sai kwlangkha. Triple D, abo samani, aboni bisingtwi tamoni hinkhe bo sama haino ang bo kaisa khub simple family ni belong khlaio. Hinkhe ang babu bo aswk choli thaya, tai ang ma bo kwrwi khe abo bisingo ang mwnai song khoroktham tongo. Tabuk tamo hinkhe ani kha se belai kosto nango, ma ang ma liya. Hai phano tini ang tongthogo. Tamoni hwnkhe sir song hai borok rok jodi chini society o tei swkangno obo hai khe chwng chubalai phaikha hwnkhe chwng tini obo hai tongna nangla kamo. Tamoni bagwi hwnkhe society o chubalaimani bisingtwi se chwng tolani simi saka kasao. Hai phano tabukbo chini borok rok oboni bisingo khangrai rok hai sotonai sotonai tongnai kho. Kaisa tei kaisa kasana se lama rwlaiya. Chwng ani area ni Borokatla amchai ni bisingo tini khoroksa ang simi se. Chwng khoroktham rwmani bisingo khoroksa ang simi twibo. Thaching samani hai. Thaching samani ano miya se sao. Nini le yak kolokma se sao. Ang bujiliya tam yak kolokma se ang kuchuk jora nini channel tongo jora. Channel means tamo? Party kho. Gaksa party means abo, actually abo chini tabukni o society o belai choli tongo. Kaisa tei kaisa no nugwi kaham nukmaya. Tini swngwi tongo, nogo chakri mana mano ba, isi swngwi tei nang finance. Mane unfortunately abo kaisa chini bagwi bad luck dani tamni saiya. Abo kubui tabuk choli tongo. Chwng tobe tini je opportunity mani chwng tini grand success chwng tini mankha. UTF tini jodi no chwngno obo hai khlaiwi sujuk riya hwnkhe chwng tini no 32 jona ya, khoroksa phano chwng manya. Jeta kubui nogo saichung tongwi poriwi tamo porinai chwng source maya. Tini o source kaisa lama mankha. Special ang bwkha bai ani sir Gudulian no hambai ma rwo, bono miss khlai tongo tini se jora. Bini number ang thai number call khlaimani, actually a number semaliya. Yang thaka number khe nang sokliya. Ang sir ni number erpore phaikha khe ang khub kha tok tong tok kata. Puila khe nukliya borok kebo no abo bagwi ang habo habrakliya, habo tongwi tongkha. Erpore khangrai rok habo nukha, ang uansukha o sini oro tamo jani tongkha, time change wngwi thangkha siliya ang. Hingke especially ang sister Matri no nukha, hingke ang kha tong tok, aboni pore hingke Tuhin phaikha, Tuhin no phaijak hingke ang oro no ang uansukha. Tini joto ni swkang khe ang thaching sao hai, ang bo tabuk miscellaneous post ni one abo to already chini main paithaka, abo tai kisa khe two, abo November 19 wngnai, aro duita jaga no wngjak, hwnkhe kaisa to paigrakha, hope tongo aro crack wngnai, two o bo abo ani jur tur khang, je poriman se pori tongo, je mansak, hwnkhe two o bo crack khainani, hwnkhe jotono chini better opportunity mankhe painani chwng jotono, ortho bwthak tongya no. Sir song sai song song phano sir song surprise rwna bagwi se. Surprise se bagwi main. Abo ta dedication bising se surprise rwi mano. Hwnkhe tini ang tei sana muchungmani hwnkhe chwng oro je tongnai rok. Ang aswk kwcham phano ang membership tabuk nai ya kho. Ang bai bwsla khoroksa oro ang se swkang membership ma phaio. Twijlang Debbarma hwnwi sir song sino. Bono ano information rwi tongo, sir bono hai khe sawi tongo, bono video hai age abo ang kunu manjaya, ang khe rwnai. Ani yang ni rodin chao bo. Ang rod mali ai bono, miya khub try khaikha. Ani testimony rwna bagwi ang rohor maliya. Bono bumung chaya. Bumung chaya. Especially bo la to ka so. Ka thang jere ne kana thang jere duaro kok sa to jere. Tini ang abo bagwi sir songno hambai ma rwo. Tai abo loge loge ang ani amano belai khe ang muitu mano tini. Karon ang bono naina muchung naina maliya bo tini o. Tini no o jora no bo ya maliya. Abo bagwi ang kha khamo. Tai abo loge loge chwng joto no. Taisa hai hai chwng UTF ni bagwi chwng bebak chwng membership tabuk nai maya chwng nalai sinai de chwng kha khamna nango. Ang le nanai ang tini ang membership nai maya. Ang mama mama sa nai khe ang last last si last khe mano samung. Ya bo aswk no hambai chwng kaisa bwskang chwng kha khamnai. Bo jaga o ma khe tei Oh, ani khe agriculture o agri assistant. Puila, ani o achievement ni bagwi ang team UTF no paiphlaiya hambai yaphano muchungo. Ani bumung wngkha Tuhin Tripura. Ani bumung wngkha Tuhin Tripura, ani para Sabrum, Phulsuri. Ang ani UTF bai kwrwngmani, mane, kaisa history bai no ani kokthai no ang chengnai uansugo. Ang jephuru ani graduation pai, aphuru mane, Sub Inspector of Police ni kaisa recruitment ongkhorkha. Abono ang mane, abo physical test no ang mane qualify khaikha. Hwnkhe aphuru physical test ni pore to exam tongo. To mane exam ni bagwi prepare khaina hwnkhe kunu saimaya mane kunu mane lama manya atwi rok wnglai tongo ta. Mane aphuru ni mane kaisa Facebook aro UTF hinwi ang saibo manya aphuru. Hwnkhe UTF hinwi kaisa free coaching rinai hinwi sir sojak wngna mane abo sawi mani notification abono nugwi hinkhe ang UTF office o phaikha, phai recruitment mani borokni registration nakha, registration nai class khai mani sir Burilen song bai class khaikha, UTF office o thangwi class khaikha. Hinkhe khaimani ulo mani haikhano exam tei 6 or 7 atwi rok wngkha na aboni bai crack wngliya. Haiphano ang mani UTF coaching no ang continue khai tongkha. Khai tongmani mani ang TCS bo rijak, TCS bo ani 5 ni bagwi ni crack wngya this year. Tei 5 ni bagwi ani crack wngya. Tei abono to ani combine 1 bo ang mains rijak, hwnkhe combine 2 bo ang prelims crack wngjak ani. To abono ang tei kaisa kok sana muchungo ang mane, UTF motharok atwi je mane kaisa mane pobitro je samung abono mane choyai borok khaina nango. Karon chini mane para rok thangkhe belai mane aswk sisokya mane kunu lama manya atwi rok belai mane tongo mane aspirant rok. To borok atwi rok mane sep mankhe borok mane samne agonani kaisa mane juks mano hinwi ang uansugo. So ang bo khoroksa atwi no ani para Sabrum Phulsori aro mane joto mane ukolok ukolok khe joto atwi sanai mane abo khainai borok rok. Kintu kaisa bono motivation rwnai hinkhe kaisa bo manglak. Atwi jagani mane phainani belai kutuk hinkhe UTF class rok join khaikhe oro mane porimani loge loge no kaisa mane motivation jemon Bolivian sir rok song sai rio hinkhe tei waisa uisu chini borom gwnang Sojol sir oro mane WhatsApp rogo belai nangkukmani kokrok, kokrok mane bwkha bisingo pura nango hinkhe mane kaisa juice mano o mane during the preparation to chwng kino mane various depression wngo, demotivated wngo, hinkhe abono nukhe kisa mane excel khaina bagwi kaibo mani juice phaikha. So abono sir norok o atwi mani kaisa pabitra kok bai tamo nang sai male sini kok bai kok bai thangkha. Mane kwthar kwthar samung sir norok mane teibo abo khai hinkhe teibo ang hai borok teibo mani o jaga sokai nai ang uansukgo. Hambai. Dibor kaham jotono tei sir songno belai khe hambai ma rwo. Obo hai khe UTF ni bisingtwi khe tini ni o jorao exam clear khlaima kha JRBT. Ani sinimung hwnkhe ani mung Sajit Debbarma, ani kami hwnkhe Champaknagar, Basiram Kobrapara hinwi jago ta ani kami mung khe. Belai kheno hambai ma rwo tini ni jorao sir songno, obo hai khe UTF ni coaching ni through tei ang tini exam clear khaima kha. Ang coaching join khlaimani khe do 2020 ni simi join khaio, jephru corona session choli tongphru. Aphuru ang kunu saimanya, ang graduation 2019 no clear khaio, but aphuru covid ni bagwi kunu coaching rok choliya wngwi tongo ta. Hingkhe a jorao ang uansuk tongo exam rok hai khe clear khainai. Hingkhe bui jotono sao ano sini dol rok coaching khlaina, coaching khlaina. Hingkhe ang salsa obo hai Facebook scroll khai tongmani, Facebook account scroll khai tongmani ang nugwi rwkha je UTF ni bisingtwi obo khe free coaching hwnwi je manmani nukmani, hingkhe aphuru simi ang obo hai khe register khlaikha, hingkhe register khlaiwi ang duibar moton hai registration khlaikha exam ni bagwi, coaching ni bagwi, hingkhe abo hai khe tini ni jorao hingkhe ang abo hai khe borokni kwbangmano phwrwngmani kaham ni bagwi tei kaisa hingkhe materials rok je kaham jebagwi provide khaio abo market poriwi aram nango ta suitable abo hai ta buji mano. Hingkhe teibo hambai ma rwo hingkhe ang Sir Budulia no tamo hinkhe bo chwngno je bini je special class o chwngno je bagwi khe bo explanation khaio mane abo topics no mane relate khlaiwi mane je fact abono relate khlai bo chwngno kaham khe explanation khe abo chwng teibo dakti buji mano ta. Hingkhe aboni bagwi bono teibo hambai ma rwo. Bo abo hai khe explanation khaima bagwi mane kaham khe chwng grab khlai mano ta. Hingkhe obo hai kheno coaching ni bisingtwi khe ang tini ni jorao TPSC ni combine one obo hai khe clear khlaijak. Hingkhe mains bo swijak, hingkhe tabuk result nasing tongo ta. Hingkhe ang uansuk tongo bwskango civil service ni bagwi preparation khlai tongo ta. Eko last time ang aswk kha, but this time to cut off 92 wngkha, hingkhe ani 80 plus wngkha obo hai. Tei kisa sa ni bagwi ang clear khlai maya. Hingkhe ang ani mistake no ang sai mankha, ang kisa sa o aptitude bai reasoning bo ang aphuru kisa sa ko kaham khe naijak liya ni bagwi ang ani mistake no ang sai mankha ta. Hingkhe ang bwskango ang ah jaga teibo focus khlainai, ah jaga o ang teisa strong khlaina bagwi ta ani ah weakness point no ang aswkno hambai. Puilano jotono dibor kaham, oro majak phainai joto chini qualified candidates, especially chini dignitaries aswk chini UTF ni members rok, president rok. Ang aswk long khaiya, ang short khe khainai because ani bo je experience o tongmani borok bai jotono almost same. Hingkhe recently, ang few months back ani babu tong bo kwrwi wngkha, very unfortunately. Hingkhe oro manjak ani chuchuno kwlaio. Doctor Kahamno bo saimano, chini background saimano, chwng bahai khe omo bo bai gwdalwi tongmani ba. Hingkhe ang UTF bai gwdal tongmani hingkhe belai help khaikha ano personally, hingkhe specially Sir Budilen to chini loge kwrwi, hingkhe bono to ekdom bwkha bai nai ekdom hambai, bono bwkha kok tongkha se bo phai ang tong, hingkhe ekdin o bo bai khe sa malai hingkhe specially ko JRBT exam written to clear wngkha hingkhe ang specially mention khaio personality test interview ni bagwi oro ano belai help khaikha Sir Budilian plus Sir Jospol bo tongmani kaisa seminar conduct khaimani UTF. Oro ano belai help khaikha bahai khe nijeno represent khainani, bahai khe amo khainani. Hingkhe plus tei kwbangma exam rogo bo clear wngjak, hingkhe UTF bai gwdal tongmani bagwi phainai. Tai bo this month no TCS ni mains exam tongo. Hingke prelims bo clear wngkha, hingke ani logi ani eko logi ko chwng bai sinijak bo mankha, brother Somajit, chwng khe borok bai baksa chwng sir Budilen bai dal tongmani ba, hingke ang hope khaio ki TCS mains o bo ano mane belai no good marks khe chwng secure crack khainani chwng chaitok tongo. Hingke ang hope khaio ki last o 32 UTF free coaching students na, hingke phainai din rogo chini state ni je civil service examination hindi bai kwbangma exam rok hindi chini UTF student rok teibo borok kwbang khe teibo kuchugo kathung khe abono ang kha khlaio, sir. Ang bagwi khe tei tini ni o panda songchajakmani bagwi belai belai khe ang hambai yapharo, sir. Ang swngno. Nini bumung, norok ma khamni sako nini address. Sir, ani bumung khe Suraj Jamatia, ang Teliamura ni, khe ang JRBD manmani agri assistant no mankha. Hello, jotono no dipor kaham. Ani mung Waram Sanglam, ani kami Jampui, Kailasahar. Firstly, I would like to thank UTF platform for organizing this free coaching class for all the Tiprasa people, those who cannot afford the coaching classes. And I would like to thank Sir Budilen, our uncle, who is not present at this moment, and those who all are helping us, the faculty members, the members, those who sponsor, so that all the study materials, the resources is reaching to the unreachable, so that the Tiprasa is coming, should come to a better place. And I thank especially Sir Sujal for helping me. Whenever I need help, I used to call him personally and ask the solution. And every time he picks up my call and he never reject. He used to tell me the solution whenever I face a problem. And I thank all the members who are sponsoring this UTF platform. And this is the first time I cracked the competitive exam after joining UTF. Actually, in the year 2021, I joined when I saw in the Facebook when one of my senior, at that time I was doing the BA first year, so one of my senior, he was just registering. So when he registered, I also told him to join. So at that time, I joined. And one of my friend, who is also joining UTF, is not present here, Kishore Tripura. And through him, I contacted Sir Sujal in registration. I think Sir Sujal also remember, he personally called to Sir Sujal and asked about my registration and all. And he said it was all registered. You don't need to worry. So again, I would like to thank Sir Sujal for helping me a lot, and those who are helping to grow our Tiprasa people. Thank you. I was recommended in LDC post as part of merit list. Puila no ani okra chakra, dada bachwi song khulumma yapharo, tei ani logi song tei kusurokno ani chibai yapharo tei media rokno hambai. Ani bumung hwnkhe Romen Debbarma, ani kami hwnkhe Kherua kami, Lephunga block, Mohanpur subdivision. Hwnkhe oboni yagulo ang ani nokphang tei nokni family members no hambai yapharo tei oboni last o ang UTF no ni adongrokno hambai yapharo. UTF bai ang kwrwngkha jephuru kwtal 2018 o kwtal sorkar phaio, aphuru simi ang UTF bai gwdalkha tei kwbangma swrwngma mankha. Tei ang kaisa incident tabuk muitu mano. Sir, bo da Budilian jora kaisa bo lumjak hai phano paracetamol cha twi bo class bo conduct khaikha. Hingke bo kahai dedication, commitment naina thangkhe, in fact, chini experience se nukjakya. Tai ang obo sana muchungo, tini UTF ni adong rok chini bagwi program songsakha. Chwng aboni bagwi belai hambai. Okra chakra rokno tai Chwng o program paibo chwng chini yakni chini thansano chwng ma narwknai. Tai chwng chini office o thangbo chwng chini dophani bagwi samung ma khainai. Hwnkhe ang obo, hwnkhe obo point tabuk chwng waisa waisa office o thangkhe nugwno chini sakani je officer phano wngkha, kotor phano wngkha, waisa waisa chini borokni against samung phano khaina thangwi tongo. Hwnkhe aphuru chwng bini kok da khwnanai, da chwng chini dophani bagwi na chini ethics ni bagwi khorang tisanai. Obo kaisa question mark. Khorang tisakhe tamo wngnai, transfer wngno, suspend wngno. Hwnkhe obo phai mane kaisa question mark phai. Hwnkhe tai chini okra chakra rok saka. Chwng UPSC porikha o kwbangma chini candidate onek no kom. Chwng tamni agini simi tabuk jora naikhe chief secretary level o chini Tiprasa khoroksa phano sokya kho. Haiphano chwng Meghalaya o naikhe tabukni jugo chief secretary, Khasi no chief secretary. Haiphano chini Tripura o hwnkhe Tiprasa khoroksa phano chwngya kho. Hwnkhe obo bo nwng ang siklani bagwi kaisa question na, tamni chwng wng maya wng tong. Chini da dos, chini da dos na bui da phai chwng nang tikhai tong, obo kaisa question mark. Jodi phano chwng ageo majority dong phano minority wngkha. Chwng jodi chini manthai sokthai ni bagwi chwng khorang tisaya khe, chwng chini job khai phano chwng chini si kunu sinimung kwrwi khe chwng kunu khai manglak. Point one. Hwnkhe point two hwnkhe chwng job khaikha, tabuk job mankha jotono JLPT. Jotono beton ni bagwi no job khaio. Haikheno chwng khaikhe okra sakra sama kahai financial education, haikhe financial awareness kwrwi hwnkhe chwng chakri manano beton kisa sa, loan nai gari paio EMI 20 lakh ni. Hwnkhe savings bo tongla, tei jephuru rang nangno, abo tei problem phainai. Ang kisi kok saya bagwi ani okra chakra, ani sakphang, ani kusurokno hambai yapharwi abo wngkha, hambai. Oh, post oro kwbangma tongphano ang kaisa post no choose khaikha, obo wngkha kerani LDC. Hwnkhe abo swngthai kwlaio, tamni nwng agri no choose khlailiya? Dibor kaham, jotono no, especially UTF ni je adong rok kaisa aswk tongmani. Bongni bagwi no tini ang oro kok sai tongmani mano, bongni help sara ang tini oro sobai glak abo. Tei kaisa khe chwng jotono miss khaio kaisa ni Budhindra Nagpur sir no. Bo bini office time late khe thangwi phano to sal por rikha phungo. Bono tal phano omo bai khe miss ma kha. Without sir ni help sara chwng aswk saka kaimano tong tei oro UTF ni je adong bono bo hambai. Borok amsa khe chwngno help khaima bagwi, especially chini Sorkar sir no bo bini time je mansak chwngno rikha. Omo bagwi ani sinimung rwmano ani mung khai Simon Debbarma, ani kami Khowai Champahor ni. Ang o JRBT o manmani hwnkhe khe agri assistant post o. So media person no bo hambai ma rwo, bongni help sara bo tini ang UTF no sini glak. First of all, hwnkhe media person chini borok tongma bagwi no tini ang nukha. Nungma pore khe sai mankha je obo hai kaisa lama tongo, chini borokni kaisa NGO songothon, bongni je help khaimani nugwi ang je wngkha, sir, tabuk khale kaisa phaikha, chini borokni bo je borokno chwngno lama phunuknai, tei saka karinai. So, ang bisi kok sana muchungya, hwnkhe ani bai belai hambai UTF member jotono. Tei ang kok rwo je ang UTF ni logi o tong wngnai. Jotono hambai, oro phaimani adong rokno, UTF ni adong rokno, tei dara, ani bachai song, tei okra song, okra, tei musurokno bo. Ani mung Energy Debbarma, kami hwnkhe Khowai o. Ang O JRBT bai je merit list o phaimani abo hwnkhe recommend khlaijak kha LDC post o. O tini facilitation program o, obo hai program rok manmani bagwi ang belai chajak kha, first time man tongo life o. Tei UTF bai je kunu program conduct khaijakmani ang jotono attend khlaina naio. Tei borok 2019 ni simi je free coaching rimani, abo chini youth rokni bagwi, unemployed rokni bagwi belai khe nangkukmani. Borok kwbangma abo tabuk TPSC phano, TCS, TPS phano registration khaikhe kwbangma exam no riwi mannai, oboni bagwi kwbangma helpful wngwi mano. Tei kaisa kok sana muchungo oro Sir Bullion ni kok no phaio, teisa bo belai khe bini dedication tongma bai chwng o scope no nai mankha. Obo simi ya chini tei kaisa ang nugo, group rogo bo nugo, ba Da Sojol no belai khe active nugo. Oro ni bisingo ekdom Da Sojol mar khe hard work khaio. Abo kubuni adong rok khaiya hwnma kokya. Belai khe khaio kubuni adong rok bo. Haiphano Da Sojol bo belai khe bini contribution tongo UTF o. Ani mote hinkhe. Mane bo belai active tongo, always no. Mane bo hino kutugo abo khata bai dikhe bo. Ani mote hinkhe kutukmano hinkhe hinmano hinkhe norok abo asirbad hinwi uansugwi nadi. Tangwi hinkhe abo uansukmung tongna nangnai. Actually, tabukni dino, mane, kwbangma bui swngo ano, tei kaisa jaga abo Tripura Judicial Academy o bahai khe mankha, ekta post tongmani, bahai khe crack khaikha hinwi swngo High Court o. Hwnkhe kwbangma borok swngo. Hwnkhe ang sao, norok apply da khaikha hinwi. Puila swkang ma swngrani bwle, norok apply da khaikha hinwi. Ekta post se tang apply khainai hinwi swngo. Hwnkhe nwng koita post nang ba hinwi swngo. Hwnkhe abo nangmani belai khe hwnkhe ang saka, apply khai exam ridi. Nini believe in yourself. Nwng believe tongna nangnai, se bising. Nwng patient tongna nangnai. Nini consistency tongna nangnai. Nwng persistent wngna nangnai. Nwng discipline must be tongna nangnai. Nwng jodi time, energy, knowledge utilize khai tongkha, nangma jaga khaiya, nwng kwbangma post simi simi khainai hinwi uansuk tongkha, hwnkhe bahai khe wngnai hinwi ma sao ta. Hwnkhe jephuru short list wngkha, aphuru khe jotono congratulation. Hwnkhe ang abono sana muchungo, atwi ta uansukdi sai chwng je kunu post phai phano, jodi regular post phai khe norok ready, tangwi hwnkhe mane oro kwbangma tongo, jotono obo post simi bai ta tongdi, kwbangma scope tongo, kunu kha ta bai di, thangnai norok jotono jodi aswk chwngma hwnkhe norok jotono kuchugo tei kuchugo kaimanai, eko UTF ni adong rok bo tongo, jotono borok, jotono norok bo jani jani office twi tongna muchungdi, oro eko dara songno jani jani office twi tongo, SDFO, DFO hinwi. Ang dara bo ang da Vincent no sinio, agini simi no ang bini quarter o thangwi waisa help sankha, sir, dara nwng to naidi TPSC officer kaisa, hwnkhe TCS, TPS rokni bagwi bahai khe prepare khainai, nwng salsa phaidi ani nogo hinwi sao. Phiya bo thangmaya kho. Hwnkhe aboni pore ang eko last exam rikha, last exam TCS, TPS, haiphano qualify wngliya, haiphano ang kha thwiya aswk salsa to wngnai hinwi. Yo dara no bo sino, da Josko no bo, bo to chini yang no, wani no, Porbilo posting wngkha, tabuk borok saimanya darani. Hwnkhe yang da sok no bo sini bo, yang da kaham no bo, kaham no bo sini bo, kaham khai no. Borok to jotono, yo da Abhijit no jotono bumung gwnang. Borok hai khe no jotono wngna muchung bai di. Tang hwnkhe kaisa fame o tongnani bagwi discipline wngna nangnai. Nini motivation, hard work tei smart work wngna nangnai. Abo simi ya tabuk dino tei kaisa kok sana muchungo, abo kunu hamya kok ya. Nwng sikla hwnkhe ba sikli hwnkhe nwng tabuk dino jodi engagement rok khaina thangkhe nwng swngjago, tamo khai hinwi se swkang swngjago. Chwla rok ni bisi swngjago. Chwla tamo khai hinwi. Hwnkhe abo ang swngjago. Mane, bui wngborok hwnkhe masongni yakti rogo phano swngjago. Chwla tamo khai hwnkhe twi khaio. Hwnkhe o, hwnkhe kun khai hwnkhe buma bupha tamo khai hinwi swngranai. Ate hin swngo. Buma bupha tamo khai hinwi swngo. Abo reality si. Abo norok kunu na hinmaya. Kebo buma bupha bong bwsajwkno bo chukya ni nogo rok phano chukya, masa ya wng tongo. Abo bongbo ideology belai khe kaham si. Ate ya dara. Abo ideology belai khe kaham si. Tang khe ate no wngna nango, thik ase ba? Hwnkhe ang uansugo tabuk dino jodi chwla jodi income khaiya hwnkhe bo kaham chamari wngna bo tugo. Jodi kunu khaiya hwnkhe, jodi bwrwi bo kunu khaiya hwnkhe kaham hamjwk wngna bo tugo. Oboni bagwi no jotono teibo kuchuk saka kana nangni. Bujikha? O, aswk to kok sana thaya, jeswk je 2016 ni simi post graduation khaimani pore ang try no khai tongo, ani hard best no try khai tongo, kisa kisu phano income bo khai tongo, 2016 paiphuru simi no kaisa kaisa contract work no khai tongo, tabuk bo khai tongo, khai kuno aswk mane sai sai no honest and dedication khe sir, iko dara sao thajingo honest and dedication no mane i honest and dedication abo ekdom nangmani kok. Dara bini mane ekdom nangmani kok. Ano office rogo sao, nwng tamswk samung khai, tangwi haphano yang yang lai su hinwi. Nwng ram sukha, hai rai hinwi sao. Nwng sob chajaknai hinwi sao. Ate hinwi sao, abo kubui kok se. Abo mwnwijaknai bo kok no, hai phano ang saka, ang physically weak phano mentality weak ya. Hinwi ang abo kok sai. Tei kaisa swngo, jephuru bui swngo ano, bahai khe pornai guidance rok ridi, bahai khe borok poriwi nwng mankha, nini to UTF o bo wng khaijak, duibar duibar hinwi sao. Hwnkhe ang saka, porna bagwi nwng ready da? Puila swkang, aphuru registration bahai khainai hinwi swngo. Hwnkhe abo wngkha chini Das Jol tongo, bo president UTF ni, bo bai direct contact khaidi, nangkhe number rinai. Phiyaba number rina hwnkhe tei chup wng thango. Mane kok sanani tamo sajak kwrwi hinjak, abo uanama sinjak. Bujikha? Kok borok kok se sana, borok bai borok se chini borok bai borok se sana, se wngkok lai hwnkhe bahai khe wng sinai. Thik ase dara. Ang abono jotono belai khe hambai ma rwo, dara song aswk kok to saliya. Aino je ani experience hai khwnaikha. Jotono hambai. Dibor kaham jotono no, ani bumung khe Charukala Debbarma, ang khe Duski Teliamura ni, hwnkhe ang agri assistant no. Ang agri assistant no mankha, hwnkhe ang UTF bai kwrwngmani hwnkhe kaisa free coaching ni hoite no kwrwngo puila. Ang UTF membership namani swkang, UTF o coaching khlainai. Puila coaching chengphuruni simi no ang ah jaga o class khlaimani 2018 o, 2018 ni February digi rogo wngkhana. Ang aphuru puila khe aboni swkang bai ang banking rokni class nakha. Kubuni coaching rogo, haiphano ang TPSC, TCS rokni khai kunu coaching najakya kho. Hwnkhe ang aphuru nanani bagwi naituk tongphuru Facebook o nukha, UTF rok free coaching rwnai hinwi. Hwnkhe tei kubuni jagao nai naimani khai School of Science omo hai rogo kubuni coaching rogo naimani khe 15,000 rok obo hai rok kwbangma mane amount nango ta, hwnkhe aphuru aswk rang kwrwi, hwnkhe aboni pore khe teisa monthly fee bo nang phiro aro to ekbar admission nai phano, hwnkhe ang chongkha UTF contact khlai naini hinwi, hwnkhe phone number rijak tongo, hwnkhe aro phone contact khlai naimani, da Sojol bo receive khlaikha, hwnkhe receive khlai bo address sakha Nandanagar o hinwi, hwnkhe ang bo Nandanagar o tongo ah jaga o complex o. Hwnkhe aphuru khai ang aro thangwi sir ni nogo class khlainani chengkha. Hwnkhe koyek mas ang class khlaikha bini nogo thangwi, hwnkhe koyek mas ni pore hwnkhe ang 2018 last theke kaisa contractual job mankha, hwnkhe ang ah jaga o ma thangkha, hwnkhe Lembusora o posting. Tei aboni pore khe ang aswk continue khlai manliya class rok. Ani ang contractual job manmani khe Kisan call center o, hwnkhe ah jaga o office hours mane bui bai miliya chini khai, chini morning shift tongo, evening shift tongo. Morning shift hwnkhe 6 AM to 2 PM, Hwnkhe evening shift hwnkhe 2 PM to 10 PM. Hwnkhe ang aboni bagwi kunu phuru kai jora rimaya wngwi thango. Hwnkhe jephuru ani morning shift tongo ang aphuru abo Sunday o morning shift mano nango ang jodi class khlaina hwnkhe sir to sarigo khlai ri aphuru. Hwnkhe ang jephuru morning shift tongo aphuru khe ang class rok attend khlaio. Omo hai khe manage kha koyek mas hwnkhe aphuru kai aswk manage khaimaya rok wngwi thangkha kunu phuru kai. Hwnkhe aboni pore jokhon 2020 tiki rogo sir chwngno online rok class khaikha, aphuru khe ang kisa continue khlainani mane sujok mankha. Hwnkhe aboni pore khe continue rok khlaikha, ang waisa waisa continue rok khlai maya wngwi thango, amo hai khlai khlaikha. Hwnkhe aboni bagwi ang sir no belai hambai rwna muchungo. Bo ekdom busy wng tong phano bo 1 hour ni bagwi phano chwngno class khlainani bagwi bo amo hai khlaiwi chwngno phwrwngma bagwi. Hwnkhe tei ang ata sojono bo, ang bo hambai rwna muchungo, bo chwngno class rok sabo sabo attend khai rok hwnwi chwngno naichombo. A jaga o attendance rok nao bo. Hwnkhe abono nugwi no baksa kirijagwi se class ma khaio. Khaina chwng tong, chwng tongya, abo saimaya, haiphano baksa attendance ni bagwi phano ma habo. Hwnkhe amo hai khlaiwi bo chwngno amtwi khe naichomwi chwngno guide khlaimani bagwi bo kaisa as a guardian hai khlaiwi chwngno guide khai khlaikha. Mane chwngni parents rok bo chwngno tuition thang tong, thang tongya, amo hai khlaiwi naima hai khlaiwi no ata sojol bo chwngno attendance rok nao kwchar kwchar o, class rogo online rogo habwi. Hwnkhe chwngno kubu kutugo bo, jodi no class rok khlaiya, hwnkhe nok tang khainani oro phai, hwnkhe ongkhor thangdi, amo hai rok sao. Hwnkhe bini abo phiya ba ekdom wngkha samung kaham khlaimani se, bo chwngno sikriwi phano chwngno amo hai khlaiwi class rok khlainani wngkha rikha. Hwnkhe bini role tongo ta a jaga o, chwng success wngmani jaga o. Hwnkhe chini senior advisors jotono no hambai, aboni bagwi bo norok bo waisuk chwngno jephuru jora mano aphuru chwngno sob somoi no motivate khlaio tei chwngno kaham kaham kok rok samani bagwi. Hwnkhe chini joto UTF members no bo hambai rwnai ang, sob somoi no chini logi tongmani bagwi. Hwnkhe tei chini aspirants bongno bo ang hambai rwnai, tamni hindi ang je kunu porijak ya ba khnaya, amo hai rokno bo borok waisuk waisuk group o discuss khlai laio. Mane question answer rok swng laio. Moni question, mane question swi rogo rilaiwi moni answer ridi rok hwnwi, specially Hinar je wngkhana bo amo hai khlai mane koyekbar daily no question answer swngo, hwnkhe a jaga o bui answer rwlaio, amo hai rok khe bo ang swrwngmani mankha. Bo je ang maya rok wngkha ang Google o search khlaiwi ba bui answer rimani aborokno naiwi bo ang swrwngkha. Aboni bagwi bongno bo hambai rwnai ang, amo hai khe active tonglaima bagwi jotono. Hwnkhe tei bwskango jotono chaitok lainai chwng, kaham post chwng achieve khlai manani bagwi. Hwnkhe abo jotono kok sawi abo swngwi tongo. Ang agri assistant bo. Agri assistant. Norokni 2 tarik December exam tongo do. Tamni exam? Puilano UTF tei UTF ni adong okra rok khe phai manjaknai tei chini oro okra rok tei joto phai manjaknai rokno belai khe hambai. Ani mung kha Swarnajit, ang Khowai Sengkri Parani, abo Baijal. Tei ang mankha LDC o. Ang puilano chini o coaching o join khaikha 2021 o. Tei aro je sir song je ba miss madam song je phwrwngnai rokno borok belai khe kaham khe phwrwngkha, borokno hambai ma rio. Hwnkhe tei specially sir Odelian no belai khe hambai. Bini sudu class o bo je khai phwrwngmani sudu abo class bo je pora simi phwrwngya, abo motivation je speech rimani bo class in between o je khaimani abo belai khe motivate khaio, abo se asol borokni nukhungo nangkha bwkhao. Hingkhe tei chwng tei UTF rokno belai kheno coaching ni initiative naharmani bagwi belai khe hambai. Tamo hingkhe para bising bising chwng town o chini Tiprasa borok to background no aswk hamya chwng. Tophano network problem rok phano tongmani bisingo phano chwng mani facility rimani online ni bagwi bui expenditure rang rok aswk kom nukho phaina thanani, hingkhe coaching rok chwng oro join khaina rok thangkha khai belai kheno rang rok thango. Haiphano borok chwngno facility rimani bagwi chwng para o tongtwino net simi mankha hingkhe kheno chwng naiwi poriwi kaham khe chwng manwi tei kwbangma opportunity bwskango buibo tabuk sai mankha hingkhe tei teibo borok bai inspire wngwi tabuk jotono aste aste phai tongo. Chini borok rok sudu facility simi se chwng maya ni hwnwi se chwng chini bwkhao chwng kom tongya, chwng jotono manani muchungo chwng aboni hwnwi se bwkhao chwng tabuk aste aste facility manwi UTF ni hoite especially chwngno rimani bagwi iko chini borok bo aste aste phai tongo tei bwskango teibo borok samung kaham khai tongo tei chwngbo kwrwngwi tongnai. Hingkhe khe ang sana muchungma hingkhe khe aswkno. Jotono tei kebo sajak. Belai belai hambai. Tini je successful candidate rok, je bini experience rok norok phaimajak thakya, chini kobokbung bai. Jorok norokni okbo khwirwk khwirwk, biporni tabuk diklaiyawi ang koinai, chini United Tiprasa Forum ni chini mothani kaskono bini vote of thanks bising khe panda mwthang. Ang ayang thangliya do, ayang thangkhe tei bara sijaknai ya. Ya sukha ya phan chen tongnai ang. Ang bagwi ang yakno basa sinai, khali jaga o. Chini takhuk office jottoni buchuk achugwi muktwi phaijak bangkha. Thangwi kisa fresh rok wngwi naga nono nugwi buyo muktwi phai tongwi kaya. Okay. Kok kwbangma salaikha. Okay. O kwchar kwchar no bak di. Bohok bohok kisa. Ha? Ada. Ibu yak bo pokna ba sa bo. Kini ang ma khai tong hal tang kai. Okay. Hambai, dais o achukjak chini borom gwnang chini UTF ni advisor rokno. Khoroksa khoroksa kha, ang puila ni simi kisa tamni som nangthai wngwi bai mai masa bo hai jai tongkha. Tamni properly introduction tabuk phano dais o achuknai rok wngjak ya kho, ang rei rei suan tini paithak bwthak tongo. Tei kisa ang puila sai nana, ang borok ni time 5 minute, 5 minute khe khai rwmani karon khe ang joto adha ghonta jora mano tei. Abo bagwi bono 5 minute, 5 minute khe jotono khai rwmani. Okay. Pura ayang ni simi cheng lainai chini takhuk Abhijit, Doctor Abhijit Debbarma, Professor, Government Degree College, tabuk wngkha Khowai o posted. Aboni pore chini Doctor Kahamnok Jamatia, bo UTF ni advisor, oro joto tongnai joto UTF ni advisor. UTF ni advisor plus bo dentist, doctor, bo GB Hospital ni dentistry ni head of the department. O, aboni pore chini Ata Shakti, bo hwnkhe ONGC ni tamni human resource ni executive officer. Aboni executive manager. Aboni pore chini takhuk Vincent, Vincent Debbarma, yang khoroknwi je gana gana aswk tongno, borok khoroknwi bolong mwrwknai dol. Hwnkhe chini takhuk Vincent, SDFO, Sub Divisional Forest Officer, recently no bo Mandai o join khaio. Aswk din hwnkhe South ni bolong mwrwkmani, tabuk Mandai ni bolong mwrwkmani phaikha bo. Aboni pore chini takhuk Jospon, bo haino SDFO post no, bo hwnkhe Omorpur ni bolong mwrwgwi tongo bo tabuk, Omorpur ni sub division ni SDFO. sub divisional forest officer. Obo wngkha borokni sinimung. Logi o chini UTF ni member rok tongbaio, khoroksa khoroksa khe ang sinimung rwi rwsinai, social media ni bisingtwi ba group rok ni bisingtwi kisa kisa norok sinijaknai, hai phano physically chwng sinina lainai, bachai nwng bacha sini jotoni okra. Bo hwnkhe ang bono bachai bachai nungo, bachai Rani Mala Debbarma, bo Khowai area ni, bwrwi rok ni bisingo bono senior most chini UTF ni member. Sumeli, okay, Sumeli, bwrwi mane sikli member rok ni bisingo borok koi ekjon tong sio, kwchar thani to kwbangma phaimani, saimanya tamo mansugwi phaimani, uri thangbaikha, tabuk bo khoroksa, abo pore Sandeep. Okay, okay, Sandeep, norok to sinai khub kom saina. Actually, kaisa khub interesting kok sa. UTF ni each and every member no, mane, dara sinai ka sinai, abo ekmatro Sojol Debbarma no, ta kebo sinilaiya. Ta kebo sinilaiya. Obo Sandeep Debbarma, bo hwnkhe Union Bank ni nini IT officer, IT ni manager, bo Mumbai o posted. Tai bo tabuk, tamni TCS ni nini prelims wngwi bo mains ni bo khlainai. Ar duibar already mains clear khlai paijak, bai bo thang thangwi kwchak jak o bechara. Ar miya nini finance department ni je SI, excise ni bo aro bo clear khlai kha. Saimani bo jaga thikino. Bo bini existing job no twiwi belai kheno lengprajak IT ni job ba saide bono bobo hai job, horni 12ta 1ta abo tai kokere. Bono phung rogo phung khaikha hwnkhe ibang gorde mukthang gorde kheno kok sa sa. Okay, next, chini takhuk Manoj. Bini bohok rok tor kha kisa, bo bachai mani rok tongo, bo bini bohok rok tongo, bo UTF ni treasurer, tai bini samung khaima hwnkhe bo junior engineer, RDO, tabuk Omorpuro, masa khe kolom boroknai, masa khe bini nok khitai rok tangnai wngwi tongo. Aswk, aboni pore taisa tongo Dinesh. Dinesh, okay. Ang kwcharo line kaisa karwi kwlangkha, khatang khe swngo. Okay, Dinesh bo hwnkhe chini secretary, tai chini tabuk UTF ni samung khlai thani o, jotoni yak gana khe mankukmani, mankukwi tongnai sikla rokni bisingo khoroksa tai jehetu secretary ba, achukdi, aboni pore bachanai khe ang loge no bachanai khlai bachasidi. Jotoni bwskango hamjakmani kok thaini salai nai se bono. Bono ani logi sok. Ei, ta tamo. Nini mobile lunch ni ta. Ekbar mokolo sokbai tongkha. Okay, ta sana naima khe, chwng UTF o kwcham thani tamo wnglaikha, joto kaijak married person rok jani jani bihikno member swnamdi hwnwi chenglai kha. Okay, chengmani jagao success wngmano ang bai ta Biplab simi no, tai kebo phano jani jani bihikno member swnamwi mannai kwrwi. Oro tongnai khoroksa phano mannai kwrwi. Bethai abo. Ekmatro ang, tai sini Doctor Biplab Jamatia. Rang double double haptai ni. Chwng simi no ang ba, mane ang logi ba bini logi no UTF membership swnamwi mannai. Kwcham thani kwtal kwtal kaisa sini takhuk phingku tongmani, ang Kalbari ekai shortcut thangmani, je Kalbari paimani logi logi nini membership swnamwi. Koi simi no tinso to swnam ya ko bo. Ang khe kwtal kwtal bethai ta to. Okay, aboni pore next, Nidon. Bosoni bo khe takhuk Nidon chini member, sikla member, sikla ya, sikla bura wngwi tongkha. Borok bai kwrwng laimani hwnkhe chwng chini Donikani case jephuru Guwahati o khlaiya. Borokno manya hwnkhe chwng Donikani case no chwng success khlai tubui manya, tangwi hwnkhe borokni koyekta group tongmani aro student rokni group, borokni support maya khe chwng Donikano je 2 din por por 2 unit, 3 unit blood ma rwlaimani, borokni nokhani je tubui tubui khamu, mangla khamu. 3 maso Donikano prai 32 unit blood ma rwo chwng. Borokni ma khamu Guwahati, Tripura phano se arrange khainani almost impossible. Guwahati hai sito borok ma khamu kobor kobor chalai, ha? Borok khlai laimani bagwi chwng abo mankha, aboni pore, hey, Roman, nwng bachadi, Roman, tasing, hey, bachadi. Dialogue to kaham kaham rwi thangkha, bachadi. Basa, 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 basa. Chini takhuk Roben, bo to JRBD ni wngwi tasing khlaima kaham kaham wngwi thangkha. Bo chini member bo, tai chini takhuk Pinku ni asol buphayo. Abo saimanwi khlaima, aboni pore ang yang pai pai khe sini, Charu. Basa, Charu bo JRBD o khobjakha, bo chini member no. In fact, nini Prabhat Budlian jephru UTF ni free coaching ni samung jephru puila chengo. Puila student rokni bisingo Charubala, ar bono ekmatro tini se jora je UTF free coaching class namani pore bui khe hwnna chakri manthe join khainai sa, bo chakri maya sini no UTF join khaiye, tamo UTF ni khoroksa member. Aboni pore, ya, oi, aro kisa. O, Bishu, Bishu, Bishu basa kha di. Okay, omo takhuk Bishu, bo UTF member, bo student rok phuru ni simi no, tabuk bo student phano, bo nini UTF bai kwrwngwi, tabuk chini UTF ni sikla brigade rok ni bisingo bo khoroksa. Okay, aboni pore Sanjit, basa kha di. Ha? Aro kisa bini puila mala phuru, tini mala phuru ni mwkhang kisa pherlai kha, kisa phuri kha bo. A jaga ang kisa confuse wngwi tongkha. Okay, aboni bagwi ang pura confuse wngwi tongkha. Naisingno bo sini kha, ang sini jotono sini bo, sinijak no. Haikhe kisa long down ni bagwi sini ang thangkha. Oka takhuk Buddha sini forest, sini brother Vincent bai, borok ekai department o, sini brother Vincent ni bising tini membership nainai rok ni bisingo. Tai khoroksa khe sini takhuk Sanjay, belai kheno dedicated bo forest no, tabuk hwnkhe bo ayang video ni bison rok no mwrwgwi tongo borok bisingo. O se borok video call khaiwi bana aro bison se tongo video ni. Tripura ni je first rubber factory khaijak, aroni in charge. Okay. Okay. Bo engineer no. Ani joto UTF member ni bagwi kotor khe lama. Okay, aswk nang. Tai karjak green lana te kebo? Oh, ani. Sir, ang kwtal member to, September ni 7 tarikh o ang call ma. Tamo se tamo? Bolram Debbarma. Ha? Bolram Debbarma. Okay. Ang pasang je ko simana kisa pherka. Actually, membership namo balok thaya ko bo. Tamam balai ko, tini ni bo bai puila, barak sida balai le mene ne. Bono kisa korai thangka sing takhuk Bolram, recently no bo UTF ni membership no. Hamba. Okay, bono tini puila balai mene. Okay, jora to kisa kolok wngkha kha. Ang jora kisa kolok nanai, abo wansugwi tini ma sakha. JRBD je clear khainai UTF ni member bade. Tai joto yak kisa kisa. UTF ni member bade JRBD ni. Member bade. Member bade. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13, 14. 14 jona na? 14 jona. Okay. Karon. Norok camera bong yang chakdi. Camera sakni sa camera bong yang chakdi. Tangwi hwnkhe ang emon ekta question borokno swngna thangwi tongo, public ni bwskango swngnai ang borokno. Norok 14 jon ni bisingo sabo sabo UTF ni membership nanani thangwi tong, yak tisai tongo. UTF ni membership nanani sabo sabo yak tisai. Public live thangwi tongo, duniya ni public nugwi tongo. Public ni bwskango sa ang swngnai. 14 jon naka, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 13. Acha. Okay. Nwng list o khobjak kho. Okay. 13, 14 jon ni bisingo 13 jon UTF membership nana. Phani abo khorok nai na. Okay, hambai. Tangwi norokno obo ma swng. UTF free coaching chenglaimani. Free coaching ni bisingtwi tamo phwrwngnai? Chwng jephru puila kok chaplaio, aphuru obo bo kaisa chini naharmung je chini free coaching o pori thangnai, porimani bisingtwi jara successful wngnai borokni career swnam thani o, o borok rokni thani chini society ni proti khlaithai samung rokni bagwi borokni bwkhango kaisa muchungmung chwng dawi rwnango. Norok tini JRBD ni bisingtwi norok job to mankha, chini kaisa purpose serve wngkha. Tai kaisa purpose jeta dophani borok rokni bagwi mungsa se khlainani muchungmani je muchungmung norokni bwkhao, chwng je sitogwi rwnani, abo khe sitogwi da mankha manya. Second purpose bwswk jorok tei fulfill khlai mankha, abono cherna bagwi public ni bwskango ang norokno yak tisa. Kha khlaio, khoroksano bade jotoni bwkhao no chwng abo sitogwi rwna khna, tai khoroksani bo hap, mane, tamo bwkhao hapjakno, eba nobar kotor phai kisa, mane, lorwi tongmani jora, kok kwrwi bono bo chwng nukgo. Okay. Tini, chwng o panda tangwi organize khlai sakni bagwi. Chini UTF mothani bagwi da. Sabni bagwi khai chwng. Sabni bagwi khai. Oboni bebak no. Oro chini tamo tong. Chini manjaknai tamo tong. Oboni bisingtwi chini manjaknai tamo tong. Manjaknai kichu kwrwi. Phiyaba, tini chini panda organize khaimani ukulugo chini duita naharmung. Puila hwnkhe tamo? Norokni career ni puila job manmani phaidi chwng pal baksa khe abo celebrate khlainai. O pal baksa khe celebration khlainani purpose o chwng norokno ringo. Phiyaba ang tini o kokno sanai je ani, tamnai joli hwnwi hwnkhe to public bwskango thamchi kajak tongkha chwng jaga joto bising bising joli ma to tongo, phiya ang kha paio, tangwi hwnwi 32 jon candidate ni bisingo tini oro matro 14 jon, tai 18 jon biyang. Obo ani bwkhao, karon program to norokni bagwi se, chini bagwi ya. Ang obono sai mano je tai 18 jon jara phaiya, borokni bisingo jodi phainani muchungmung jodi tongkha hwnkhe, tai 14-15 jon no sok pai tongo. Yes, genuine issue gwnang koyek jona tongo, borok ano sajak personally, genuine reason. Kintu genuine reason sara katinai maximum. So, obono ang uansugwi phaikha hwnkhe bwkha baio tangwi hwnwi, chini je free coaching ni je second purpose, abono borokni bwkhao chwng taiwi manliya. O purpose no chwng fulfill khlai manliya borokni bisingo. Obo ani bwkha baimo. Obo ani bwkha baimo. Ar tini norok jara phano phaikha, 14-15 jon jara phaikha. Norokni bagwi kwrak khe kaisa sajak tongmani je norokni logi o norokni buma buphani bisingo jeba khoroksa ba norokni guardian ni bisingo jeba khoroksa jate norokni logi tongmani. Sao sao tubukha yak tisala kisa. Sabo tisakha, sabo tubukha, kebo tubunai. Sir, ang tubujak. Acha, sabo tubukha? Mwnai, mwnai no. Acha, mwnai. Mwnai le guardian ni mani kwlaiya. Guardian ni nisi sa okra, nono naikolwi mano sa, bono sa guardian no. Kok kwrwi tubunai, nokni borokno khoroksa tubukha, hambai mano. Okay. Hwnkhe, obo hai manwi rok tongo. Tamo wngwi, ang o kok rok no sai tong. Tini oro bachai jora nosto khaiwi bohok kwmai o phileng chengwi tonglaikha. Haiphano kisa sojjo khai dorjo khai se achukha. Tamo o kok rok sai tong. O kok rok samani obono uddesho je naidi chwng free khlaio, free phwrwngo hwnwi chini kunu purpose kwrwi, naharmung kwrwi khe chwng norokno phwrwngwi tongo. O samungno chwng khlailai tongo, abo hai. Chini bo kisa purpose tongo, chini naharmung tongo. Chwng norokno je kunu samung kaisa dagi kha hwnkhe aboni ukulugo naharmung tongo. Hwnkhe chwng dagimani hai khe norok khaikha hwnkhe chini naharmung bo fulfill wngo, samung khlai moja nango, kok salai, kok salai tongo. Phiya norok tini oro kebo khlai. O panda bahai khe songchajak kha. O panda songchana bagwi, norokni bagwi panda songchana bagwi tamo khaikha chwng? Aswk khe khaimani pore phano se je borok rokni bagwi panda songchao, norokno kwrwi hwnkhe chwng ki kobor da? Chwng kobor da? Sabung office Sonamura o 7 ghonta office khlai phaimani pore Agartala o phaiwi o panda conduct khainani bagwi room rutugwi horni 9ta office o habwi rw. Ai nogo habwi. Phungni 8ta o nokni ongkhorwi thangmani horni 9ta o habwi. Tangwi o panda no organize khainani room maya 6:30 ni simi 9ta jora Dinesh bai khai Agartala kupulung chukti room rutugwi chwng room manaya. Samni bagwi abo kobor da Sojol? Bini sak ni ta chwng samung kwrwi da? Bini nok nukhung kwrwi da? Kwrwi da? Samni bagwi? Norokno chikon sak mukumu da rwi manno hwnwi norokno mukumu yapharnani bagwi miya horni 9:30 jora office ni tiffin hour ni pore okhorwi phaiwi Bisu bai chini office staff no twiwi ani nogo achuk laiwi omo swnam laio chwng yasi kwsa chalaiwi saboni bagwi chainani samung kwrwi sini. Ang obo bai sai tong, UTF ni member rok ki o samung bai sai tong, songsar chalogwi tong. Saboni bagwi khai chwng obo? Norok ni bagwi. Norok biyang? Biyang norok? 32 jon candidate ni 14 jon oro present tamo. Celebration khlainani phailai o chwng. Celebration ni logi norok tini khe phunukjaknai. O swkango horo same kokno ang repeat khainai. Je official chini WhatsApp group tongo, aro ang already kutugwi paijak. Norokni jottoni bwskango hai hai kutuknai tini. 2 ghonta jora no horni 10:30 ni simi 12:30 jora ang lagatar kutugo. Oro group o tongnai jotono sai mano ang tamo kutugo. O manwi rokno chwng chini bisingo develop ma khlainai. Chwng upojati ahaino hwnjakya. Chini tongmung bai se chwng upojati hwnjago. O upojatini tongmung chwng jesa phano degree kotor nadi chini bising chwng swkagwi manlaiya. O bahaino sokomoi manlaiya. Bole upojati hwnjago, o upojatini bahaino chwng sokomoi manlaiya. Tamungwi chini tongmung chamung rokni bagwino. Brother Budiliya, chwng bono miss khaio tini. Bini girjani kaisa yakarwi mani abo kaisa samung tongmani bagwi bo tini sok pailiya. Chwng oro joto kok sanai jotono bini bumung sayawi chwng tini ni chini kok salaimung chwng ang incomplete. Chini brother Budiliya ni hai borok. Duniyani borok bono butua hwnwi butua. Bo butua ni bo. Bo butua ya diba? Tamo obab tong bini? Senior TCS officer tamo obab tong? Rang puisa ni obab tongo? Tamo tong? Tamo dorkar nang saya saya nungya nungya karwi? Norokni bagwi material swnamdi. Norokno ghonta por ghonta class khaidi. Tamo tamo dorkar tong bini? Alka TCS officer rok khe aram se AC gari twiwi. Ha? Chuwak nungwi time pass khai berai tong manglak khamu da? Buya simula uti berai tongwi manglak khamu da? Bechara family tei berainani jora porjonto manjak jaya norokni bagwi. Karon bini free time bo norokni bagwi study materials ready ma khaio. Norokno phwrwngnani bagwi bo saichung saichung swrwngwi mana o. A jora borok manwi bo. Khoroksa senior TCS officer ni office ni proti bini responsibilities bini je khlai office abo bwswk bo jora mano. Abo chini idea kwrwi. Norok tabuk job join khaikhe norok kisa idea mano no. Norokni idea kwrwi. Abo swkhe bo bini office work bini family ni pore phano norokni bagwi jora karwi bo phwrwngwi tongo. Kobor da bo. Duniya bo kobor hwnjak sini masa. Norokni tongmung chamung nukho bo, norok bo bono kobor hwnwi uansukna. Tamo hwnwi? Norokni JRBT ni final list norokni job confirm wngkha. Saboni bisingtwi, bini phwrwngmani bisingtwi. 24 ghonta live thangkha WhatsApp group o, kebo khoroksa hambai sir hwnwi kwrwi. Hambai Budiliya sir, norokni nini bagwi chwng job mankha. Khoroksa sanai kwrwi WhatsApp group o. Hai sabai maliya. Do. Call khaina saimano na group o saya khe saya. Ang tini obo bo sana, bo tini oro phai achuk phaini tai kaisa karon abo bo tongo. Bwkha hamya kha, ano sao jajao. Chini borok rok upojati ahai nungjak. 32 jon candidate clear wngkha, job mankha, 24 ghonta lai thangkha, tini se jora tei na kebo ano phone khai hambai thaisa hwnwi na oro group o 250 300 jon tongnai rokni bisingo kebo ano bumung khuya hambai thaisa hwnwi hwnwi kwrwi kebo. Tamo tongmung abo? Tamo swrwngkha chwng? Obono swrwng chwng? Budri, brother Budri ang kintu obono phwrwng. Upojati oro ni hwnjak bwswk. Oborokno ma swrwng. wngnai se. Are kebo 50 puisa ni chocolate yapharma porjonto sa hambai hinwi ma yachakna bwla chwng. Ha? 50 puisa ni chocolate yapharma, yapharma porjonto sa hambai ma hwnna bwla. Je mwnusung nijini kuno free time nayawi, nijini enjoyment nayawi, norokni bagwi bosorni por bosor bo khlai tongo. Ha? Norok hambai thaisa hwnwi bwkha phaiya. Chini borok rokni bisingo o hambai word bukhugo tubunani aswk khe thugo. Phiyaba obo naidi opposite person, jodi Buduliyangni jagao, Buduliyangni jagao maso hajar hajar fee nawi, 30-40 hajar registration nawi phwrwngnai wansa, ang wansa hwnwi sanai, wanjwi tisa wngmani twla. Thangwi khumsa yapharwi laikamo sar sar hwnwi. Yapharwi laikamo. Norokno group o tongwi tongo, norokno phwrwngnai norokni group o tongwi tongo, 32 jon candidate tongo, khoroksa phano se bumung khoi hambai sar hwnwi se norokno kwrwi kho. A borok bwkha hamya wngjakna da? Ang mukti khlaini nai thangwi sajak sajak besa. Abono bini manthai norokno phwrwngmani pore. Tangwi abo hai wngthai. Ang je sana hwnwi phaimani norokno saini yakarnai, nangkha horni ai, horni 7ta baji bai. Tobo ang norokno saini yakarnai tini. Tangwi swngma swrwngmani abo hai rokno. Obo hai manwi rok se chini borok rokno Tiprasa rokno sotonwi tolao tikhlai tono. Tiprasa rok unnoti wngya hwnkhe no wansa dai, wansa, wansa. Borok ni wansa dai, bo wansa rokno mana phai, mana khai bika WhatsApp group o Buduliyangno hambai hwnani. Bo wansa mana khai bika norokno. Chini je manwi se chwng swrwngwi manya, je manwi Tiprasa rok khaimaya hwnkhe bebakno dai wansa rok bo. Tangwi bebakni bagwi wansa bo dai wngna khlaikha. Nini khe kunu responsibility kwrwi, nini khe kunu simung rwngmung kwrwi. Tiprasa rokni kaisa ojuha, wansa rok bagwi bo unnoti wngwi manliya bo se. Wngwi mano, kisu karon tongo wansa rokni bo. Kintu bebakni bagwi to wansa bo responsibility maya bwla. Bebakni bagwi to buini borok bo responsibility maya bwla. Nini ano tamo khlai kha sala. Nini ani khlai tele sengkra khlai kha. Je samung thangnai 5 bosor romwi United Tiprasa Forum NGO Motha Tiprasa rokni bagwi khlai tongo, o same samung chwng jodi bebakno wansa rokni bagwi khaitwng khayatwng, o samungni 10, 20% phano jodi wansa beneficiary dului khaikha hwnkhe tinini dino ani nogo sa 500 jon sogwi kamo buma bupha twi hambai hwnani. Free khe pori rwui norokno chakri manwi rwmani pore 8-10 jon wansa rok hai se sogwi kamo buma bupha twi hambai hwnani khulumna bagwi. Biyang norokni thani abo. Norokno da abo hwnwi buma bupha twi khulumma hwnwi ang yak twi bachai tongo hwnwi tongwi ya bwle. Kintu kaisa jeswk joto tongmani nangnai bwle. O hambai hwnmani ani sakao nini je contribution tongo, obono gosinani tangwi maya chwng Tiprasa rok. Abo bai khe chwng chikon wngnai? Abo bai khe ang chikon wngnai da? Obo hai gathering rogo ang tini sak jora mo hai kwkha kok ang saya kho, ang sana muchungya. Kintu tini sanai ang. Chini Tiprasa rokni bukhugo o hambai. Yes, ang tini kaham tongthani o, ang tini o position ni tongthani o, nini contribution tongo, nono hambai. Aswk gosinani bo tangwi tuk. Tangwi tukjak se aswk. Obo je norokni yakni simi chwng abo, obo hai khe mankha, abo haiya. UTF Motha thangnai 5-6 bosor romwi je samung khlai tongo, 99% Tiprasa beneficiary, UTF ni beneficiary jotono obo hai. Jotono obo hai. Je patient no lagatar 18 mas Guwahati city o tonwi kwthwini simrangni tubui nogo kaham kwrwngkhe tubui rwphaijakma se. Tini se jora tei hambai thaisa hampaiya ko. O aphuru a bokhorok kotor masa ya, abo se complain khlai tongkho. Abo se dopharokni bagwi luku hamkraini samung khainani bwswk jora tei kuthuk bachai nai khe sini jagao. A patient ni medical treatment chengmani phuru chini yago kichu phang kwrwi. Chini member Doctor Omullo gynecologist Khowai o posted. Aswk khe bwkha kaham, bwkha kuar ni borok logi logi no 15,000 rang ATM ni rang tisa ani yapharo. Da Sonjol nwng arrangement khai. Ang saka oro 15,000 bai rohor drop se wngani aro thani borok rang ma lainai. Crowdfunding chengdi, je manmani mannai, je shortage tongmani nangkha personal loan rwui, naui ang treatment khainai. Hai khe je patient ni treatment chwng chenglaio, lagatar 18 mas Guwahati city o kaisa family no tonwi treatment khairwi kwthwini basingwi nogo tubui rwphaimani. Bwswk rang baikha 19 lokho 80 hajar taka. Tripura rajyoni 70 bosorni itihaso kuno NGO toro tong khna? Toro tong? Okay, dok khlai laikha. Kaisa hambai thaisa chwng expect khlai manna bla. Manna bla hambai thaisa? Hana hambai ka hambai? Ulta a bokhorok kotor masa bile complain se khlai paikho. Obono no hwno upojati. Upojati oboni bagwi se hwnjak. Norokni thanini o je upojatini bahai kakjak wngmani norokni bahai bwsakni la kak bai khena obo se ang expect khlaimani. Tini norokno ang tangwi o kok khwnarwi tong. O a itihas tangwi sotoni sai tong hwnwi hwnmala norok bo aborok bai a dolni borok a dolno borok khopjakha obo sani dukho. Karon aborok no tong besini, soro soriya siniya borok rok, norok no aro kebo bo graduate, kebo bo post graduate, kebo bo PhD khlai tongnai. Se level ni rwngjak sijak norok sikla rok. Norokni bwsakni no upojati bahai kakjak wngkhna hwnwi chwng bai expect khlai no manna bwle. Ha? Okay, kuthumnani lesson ses. Are, ya, kokra jai kare, kaham. Motivation mind, lai jodi. Kuthumnani lesson ses, moral lesson ses, action. Okay, phaidi, kok ang tai bisi phone gana. Actually, ang group o borok no time to time kutugo. Brother Budulian phwrwng bo, bo tam phwrwng. Exam hall o thangwi question paper o mannai jak pora rok no bo phwrwng. Ang khe phwrwngo je tun tabuk khwnakha o tun bai no ang borok no kutugo. Borok ni kutuknai, borok no tanda phunuknai hinkhe ang. Hai kheno ang group no twi bo tongo, lead khlai tongo. Ang kutukmani sure, ang kutugwino phwrwngno tang hinwi obo ani style. Tabuk norok obono hamjagwi swrwngjagwi mungsa se tongo hwnwi hinkhe bo swrwngwi mano, yachagwi mano. Otherwise bad baki, peto kha aro basa thangwi kuphur twi kutugwi tongo hwnwi hinkhe abo norok phwrwngwi mano. Okay, phiya ba kisa misa swrwngthai tono tongo. Chwng ma swrwngo. Ang daising swrwng. 50 poisa ni chocolate yapharmano porjonto so hambai hambai hwnwi yak kwrwng khe maya chocolate mano. Norokni bagwi aswk khe sacrifice khaiwi je borok rok khlai tongo. Ha? WhatsApp group o bumung phui hambai thaisa nono hwnwi hwna bangla maya basa. Abo ma swrwnglainai na? Swrwnglainai chwng jotono? Swrwnglainai? Yes? Yes. Obono ma swrwnglainai. Norokno free coaching rwnani thangthani bo. Chwng tamo tamo khai tong, tini norokno sanai. Bahai khe norokno khairwi tong. Norok to jani jani nogo achugwi, okay, mobile khulok laio, data recharge khlaina laio, 20 taka, 25 taka ni class khlaina swkang baksa ba, baksa ba, sara mas ni pack twi aswk khlaijak. Mobile data khulok laio, link click khlai laio, okay, tamni, baksa 10 minute class khaimani pore no muktwi thangnai thangwi bo tongna, sai maya nukya ba, jotono camera no off khaijak, class khlai laio. Joto study materials PDF format o group o rwjago. Baksa khe ba print out khai porina, baksa khe mobile o porina, baksa khe laptop o porina, nwng convenient no. Bwswk jora tei kwlai khe norokno rwui tong. O manwi no tabuk Gondasoron phainai sabo wngkha mo phai kwchang. O manwi no nwng Gondasoron nini nogo tong twi nwng aramse khlai tongwi mano. Khlai tongwi mano. Phiya o same quality ni same manwi no nwng able khlai di hwnkhe, jodi tini ni dini UTF kwrwi mani kwlai hwnkhe nwng tamo ma khaikha mo sala, puila Agartala ma phaigra khamu nwng. Nok bara ma nagra khamu. Professional Coaching Institute ni registration fee 25 theke 30 hajar taka. Abo ni register ma khlaigra khamu. Aboni pore maso 1000, 1200, 1500, 2000 rwui nwng ma porigra khamu. Abo ma khlaigra khamu nwng, obo khlainani thangkha hwnkhe, 12 mas jodi nwng coaching khainani hwnkhe nini khoros bwswk thangkha wngdo sala. 30 hajar taka registration fee. Maso 1500 ni lomdi. 12 mas ni bwswk phaikha 18 hajar. 18 hajar wngya bwla bwswk wngkha 30 by 18 bwswk 48 hajar taka. 50 hajar round up na romwi nani. Nok bara romwi nani 3000 romna ba, 3000 Agartala nok bara maya abo bang sai tini dino. 3000 romdi, 3 12 36 hajar. Living cost nini chanani nungnani romdi. Khoroksa candidate 12 mas Agartala tongwi professional coaching center ni coaching nanani hinkhe minimum phano 1 lakh theke 1 lakh 20 khoros khainani nango. O manwi no UTF norokno free of cost rwui tongo. Aboni bagwi norok hambai thaisa phano hwnwi maya. Tini phainai rok oro jotono properly hambai hambai khe norokno belai kheno hambai. Dhonyobad norokno. Phiya ba kaisa expectation hinwi tong na. Kaisa expectation hinwi tong le. O expectation no le norok break. Jar karone brother Budilian hai hama kolok borok kha hamya wngjagwi ano call khai ma sajak kha. Abo bagwi sabo dai. Abo hwnwi sa swrwng thangkha. Norokno chwng o je free coaching rwnani thangtani, chwng tamo tamo khai ma tong. Norokno hisab phano mai. A rang boroni phai, norokno hisab phano phai. Norokni bisingo khoroknwi candidate no chwng professional coaching center Agartala ni aro direct sponsorship rwino porwi tongo. Norokno coaching rwnani bagwi ei je Google Meet ni premium version se chwng ma paigra kho. Norokno properly free coaching rwnani bagwi chini office set up ma, chini UTF ni office set up khaimani main purpose tamo sai nama free coaching class no properly run khlainani. Office ni bara bwswk 4000 taka. Wi-Fi bara bwswk mas maso 1200. Google Meet ni premium version paimani rang bwswk. Sala, saimani tongoro. Obo wngkha rang puisani. Direct rang puisa bai involve. Abono karwi bo norokno je phwrwngnai, bo bahai khe norokno phwrwngwi tongmani. Bini office ni aswk kora duty no yakarwi, bo jorao bo norokni bagwi study materials ready khai. Songsar bo tongo bini. Oborokno bo chwng muitu narwgwi bwskangni himbai thanai rogo chwng tamo samungo ma thepa lainai. Obo wngkha tinini main lesson norokno sajaknai. Ar obono karwibo ang chini je almost 300 katwtwi tongo na chini WhatsApp group o coaching class almost 300 katwtwi. O joto candidate rokni bagwi ang obono sanai tini je regular basis o ang WhatsApp group o jaga sai tongo. Chwng omo hai kisu kisu manwi je chini bisingo tongo. Genetically manwi phaimani abo nini bujiya. Genetically se chwng manwi phaio. Je bahai no chwng swkang maya, je bahai chwng manwi phaio genetically. Amani bohokni okhormani logi logi no. Obo hai manwi rokno chwng kisa ma khai khlai lai. Okay. O je 300 jon katwtwi chini candidate rok tongbaio. Maximum no dedicated, joto no sakla, maximum dedicated, ang kha khlaio. Norokni porasuna ni proti norokni dedication, norok obo hai kheno tongkha hwnkhe, Chwngbo chini phwrwngmani no obo hai kheno continue khlai thanglai kha hwnkhe bwskangni salo UTF free coaching ni student rok Tripura rajyoni je kunu competitive exam o chwng UTF ni student rokno chwng mannai. Khoroksa phano wngkha, khoroknwi phano wngkha, chwng mano, already chwng manmani chengwi tongkha. Already chwng manmani chengwi tongkha. Tinini dino thangnai 2-3 maso Tripura ni je kunu recruitment ni exam o UTF ni student kwrwi, abo hai almost kwrwi no chwng hwnwi mano, joto jaga no tongo. Hoito ba number kom wngwi mano, bwskangni salo bo o number teibo bangthung ba banglainani nangnai, abo norokni phaising chini koimung, abo hai khe norok tei dedicatedly chini norokni career swnamthani o norok focus khlaidi, norokno logi rwnani bagwi, norokno lama phunuknani bagwi, properly guide khainani bagwi team UTF always ready tongo, always norokni logi tongnai. Tai ang obobo norokno sanai je norokno phwrwngmani uklukni chini je second je purpose, abono norok kunu din ta koro langdi. Norok jesa post o phano norok join khlaidi, chakri mandi, job mandi. UTF je sacrifice khaiwi norokno guide khaiwi a jaga twnwi rikha, UTF ni sacrifice no ta pokdi. Tai kaisa hwnkhe norok ba chwng je dophani belong khaio, o dophani bumung swijak tongmani abobo kaisa role play khaikha, nwng tini je position o achukjak ba bachajak ba tongmani, o a dophani borok rokno bo chwng pokthai kwrwi. Obono, o yarungno kunu din ta swkakdi. Aswk nwngnai kok samung, belai kheno hambai, ang vote of thanks bwkha thangsinai, maya khuijakmani sumili, paisa bai se maya khuiya bas khoro tongo. Baya pa, ta ano hwnna nanai khe. Jotono hambai, chini daiso achukjak joto chini advisor rokno hambai, valuable time rwmani bagwi chini doctor kaham no tini chamber bondo khaisi phaikha tini Sunday, nini ang 25-30 hajar ajinai tongmani, abo khoroksa bola achukgwi tongphai jak kha. Hambai. Hambai. Chini takhuk kaham nukno tei hambai jotono. Hambai joto UTF member rokno, hambai chini media ni wngwi phainai chini channel rokno. Tei hambai chini 14 jona jara JRBD clear khlaijak norok tini phaikha. Phaiya rokno bo hambai chwngno sikha rwmani bagwi. Tai jara JRBD clear khainani bisingo kwrwi abo bo tongo khoroknwi khoroktham, norokno bo hambai tini phaimani bagwi. Vote of thanks obono paithago omo da kaisa dalogwi risinai, ungkulugo 100 jon borok rokni misti packet 60 taka khaiwi oro tongnai bwswk tong 50 jon phano kaiya. A misti packet sabo chanai tabuk. A je rang khoros sabo rwnai abo tabuk. Sabo rwnai. Obo hai rokno chini borok rok. Tini ang sao, tini o pandani bisingo, o pandani bisingo 20 minute rwchapmung mwsamung oro perform wngnai hwnwi hinkhe baksa baksa no usta bai se ma khwlai lai kha. Bokni jaga sakya. Ha? Obono fact. Upojati chwng ahaino hwnjakya. O upojati bahai se kaklai manai. Kintu tini tamo oro? Tamo tini oro? Ei obosta. Dagon joton logi logi ono chini takhuk sodorno bo belai belai khe hambai. Hambai. Yes, ano tongo. Hingke ang pai ni sing basi. Hingke